that little bit more wary. Again, though, we saw this from the few attack rounds from FUT. They're very happy to take these pacey hits and already walking quite far up towards long. Boostio's going to try and get himself a little bit more aggressive around this corner. That singular smoke place to try and deter them, but Kiwi's going right through it, and he'll find that opener. Yeah, spotted Boostio on the way through. That's your Killjoy down, a lot of your utility down and out. And already used a Nano Swarm. Now a lot of the weaker weapons are trying to skirmish for this site, and the op still miles away. If you lose these other players, you're going to start to think about saving, but Ethan might just have given them a chance. Now they can contemplate fighting for this Kiwi. Incredibly low. 40 HP, a shot out from the op. Now they know where Kiwi is. They've got him boxed in, taken down, and Mr. Fallen's on 70. The follow-through round from FUT, this should have been clean. The op didn't even play that big of a role, but it might to close it out. It has the angle up top. That smoke soon to fade. And Mr. Fallen left in the open. Good damage done. Jogamo barely holding on to life, but he'll catch the angle up above. Evil Geniuses not giving an inch to FUT. And what a huge round as well from Ethan. Now that's the thing, you look at the initial fights that go the way of FUT. You have the entry coming out of Kiwi, getting into the site, the spam battle really didn't work out for them either. And then Ethan just at the back of site gets 2 kills with the Stinger and it allows the time for the rotation of Jorgamo and Demon 1. Big round for him and for FUT. That is an early defeat that they would not have been hoping for. As we've said, we've seen a lot of very strong defensive hearts as of recent when it comes to Pearl, but you still need to get yourself a little bit of wiggle room, and losing the bonus round is not a good place to be. Yeah, that's not wiggle room whatsoever. They're certainly going to start to feel boxed in. The one upside, Kiwi has a Blade Storm. Look at this, the fact that Demon 1's holding that, just what's going through their head. Okay, they've got a Blade Storm. How do we deal with it? Let's hold some of those updraft angles. We know he's going to try a nasty play, and he's already tried it. Down to 30 health. Sure, they get control over the B site, but defending it with these kind of weapons is not likely to go well. And with 30 HP on Kiwi, what can you really hope for? But there's 2 things that they can hope for. One, Blade Storm maybe works out. The other is Mr. Fallen gets a single kill and he has a lockdown. Other than that, there really isn't a lot to play with in this round already. Getting a lot of information, and those knives are going to be gone. ตัวแต่ละหนึ่งตึงๆของ NA just being picked apart one by one. It's looking very easy for the ไม่สู remaining สีเหรอ players. Post plant for Moj. He will be able to pick off one already. The spam attempting a little bit more, but now Mr. สูสีปะนี่ Stinger at a distance. ตัว Can't ตึง really NA hope โอ้โห for anything again. EG are going to make that one look easy. เกมไวจัด 4 players alive. Finances really growing, and although the time is ตัว getting a ตึง little NA bit low, ว่ะ they make it look comfortable. EG They absolutely do. Evil 4 players Geniuses left alive. This round Bro. started out probably about as poorly as you'd expect for what was in it, unless Kiwi was to pick up some quick kills. But they played super passive. They gave them the control, and in แอบ the เสีย end, ดาย they นิดนึง reaped the ที่ไม่ได้มาดู rewards. Patient play. บิลลี่ Evil เจอ Geniuses, NRG and 4 rounds to 0. But a แต่ bye round NRG coming up for FUT. A เอาจริงนะ lockdown in play on NRG both ดู sides. แย่มากนะ They end up just พักหลัง canceling each other out. But I'm looking at Calm just ๆ เท่า one ที่ way ตาม from grabbing that ดู Hunter's รู้สึกผล Fury งาน as well. NRG So if ไม่ you're able to ไม่ grab ท็อป an early pick, อารมณ์แบบเหมือนทีมลาวที่ตกมา It's funny as well. ก็ดูกันต่อไปมันยังไม่จบ Positioning in the early rounds. มันยังไม่จบ unlucky. ตอนแรกใครบอกนะบอกอะไรก็ตอนแรกฉันถามในไลฟ์นี่แหละถามว่าบิลลี่กับฟันพลัสเป็นไง แต่ละคนตอบกันมาว่าโอ้พวกนั้นอ่ะสู้ EDG ไม่ได้เลยก็เลยคิดว่าไม่น่าจะพลิกหรอมั้งเซิร์ฟ NRG โดนช็อกถือว่าพลิกนะถือว่าพลิกจริงๆแต่คู่นี้ก็คือเจอแบบมันก็ต้อง EG อยู่แล้วปะ The value of it, well, it seems like EG's almost given it to them. Yeah, again, in effect, when they come to pushing the site, because of how passive EG are, they've just given up art, right? It's not as bad as you might think, because FUT have nowhere to pivot to take that space off him. Slightly missing the timing on that right click. The knife caught him. Ability suppressed for just a moment. Spams through, nothing found. Kiwi biding his time as the shock dart lands. Next planter steps up to the plate. We'll see what they can do. A nade on its way, but they haven't accounted for Kiwi. The double up close, the reward found. He's going to fight further in the spot for his พอเจอ third. ปุ๊บมาวินแรกฟุตจะได้เลย Lockdown sure it presents a serious danger for him. Not so much as the bullets, but he's bought time. He's bought space for his squad now, positioned in Ard and Main, and with just one man on the other side, Demon 1.
seems to be a near impossible clutch. ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก He has to try to find some kills first. Spotting one player, suspecting the second. Great read on this situation. Demon one. Oz just falls back. The bag. Toying with the timer and winning it out in the end. The first for FUT is found. ไม่ Yeah, it took them a มัน little ไม่ bit ทัน to อยู่แล้ว but ป่ะ ultimately took a huge แต่ได้มา round 4 down วิน from ติดใน Kiwi. การตั้ง Someone รับ just บอก going เลย a little ว่า bit หนัก unchecked ใจ around the edges ทาง of the ฝั่ง smoke, ฟุต but อย่างแน่นอน it's one that we'll wait and มัน see กัน how ยากนะ Kiwi's gonna be พรุ่ง able นี้ to มาตั้ง pull แต่ off ตี 2 something ครับ like that, 'cause พรุ่งนี้คู่ตี it's 2 still ตี a 5 เจอกัน very, แน่นอน very long way to go. Even still, actually starting to look at the finances for FUT. Even just not keeping that one squeaky clean now means that Mr. Farlin is going to be left with just an SMG for this round. So they may have finally found themselves on the board, but the troubles definitely aren't over just yet. Anything but. And we saw this recon through in the previous round Ui. this time. Oh my, it's catching a lot of จริงๆแล้ว information. EG นี่ Follow through. Okay, Jogamo's got คือ a แต่ละ second. คน Here น่ะ comes the Hunter's เอาอย่าง Fury. นี้2 คนดีมอน Tagging วัน them กับ up จ on อ the way through, เกมโมเนี่ย making them a little bit easier to follow up on as Jogamo ไอ้สองคน catches นี้นะ yet another kill. The spike, the last to fall. คำว่า EG ท็อป A very quick รายการ response นี้ from EG. They lose a round and they give them seconds 3 จากใจเลย to give it right พูดจาก back. ใจเลยจากการแบบวิเคราะห์แบบมั่วๆจากประวัติของการแข่งขันของพวกเนี้ยถ้าเอาตามตรงเลยนะโอ้โห And we've seen this a couple of times, the idea of popping up the flash, มัน following แบบ through with the recon as well. ท็อป 3 อ่ะ อันนี้คือฟอร์มท็อป 3 อ่ะ Didn't quite net them as much value as this time ตอน around. นี้มีฟานาติก EG ที่ฟอร์มท็อป This is something 3 เดี๋ยวรอดู we've Paperlex spoken พรุ่งนี้ about throughout the tournament so ว่า far. ฟอร์มท็อป 3 ไหม And that is the แต่ถ้านับ every จาก time มาสเตอร์ Tom has a Top Hunter's 3 Fury, he gets value from it. I think normally it's a multi-frag this time, maybe not so ยกเว้น much, ถ้า but ต้องตัดกัน the เอง amount อะ of damage he ต้อง was หมด able กั to นเอง do, อะ the disarray he was able to cause, and more so บิลลี่ไม่ได้เจอฟานาติกหรอ จริงๆ ไม่ค่อยอยากดูคู่ฟานาติกเท่าไหร่ถ้าไม่ได้เจอทีมเต็ง Insight, ไม่ค่อยอยากดู definitely an issue. Pressure again being ผล placed into ผลการแข่งเวลา One สู้ goes ฟานาติก back มัน for แบบ more. มันไม่ค่อยลุ้น Hoping อ่ะ to try and find that extra little bit of damage. บิลลี่ Sam จะ trying to กรุ๊ป deny ซี Kiwi ไม่ the ค่อยน่าดูเลย opportunity to get that operator, and กรุ๊ปซี yeah, มี actually ฟานาติก has. I thought he was gonna ที่แบบ continue รู้สึก that ว่า push, but ตึง back เปี้ย to แบบ life. โคตรเลยอ่ะ ที่เหลือเป็นบิลลี่ NRG เซต้ามันแบบมันเป็นกรุ๊ปที่ไม่ค่อยไม่ใช่กรุ๊ปอัปเดตอ่ะ Left it on the floor for now, a valuable weapon for this squad. Instead, กรุ๊ปอัป maybe เดต looking น่า for จะ this เป็น orb. They could get the Blade Storm online right DRX here now. Navi Hold long range ทีม angles, Liquid no ลาว doubts in the round. กรุ๊ป Good ดี idea. เนี่ยกรุ๊ปอัปเดตเว้ย And last time around, Kiwi น่าสงสารจัด wasn't ใครอยู่ able กรุ๊ to ป get ดี up น่า to สงสาร all จัด too much. จริง This Blade Storm didn't ทีมใหญ่ apply the ทั้ง same นั้น impact as we've seen. กรุ๊ป His ดีเนี่ย mobility ทีมใหญ่ทั้ง already นั้ out น of the game. His updrafts used ก็ up. ไม่อยากให้ใครตกรอบไม่มีใครควรตกรอบอ่ะ แต่มันต้องมีครับ 2 ทีม He doesn't need to be. A lockdown buys them all the space. And through the smoke, well, let's add another tally to the counter in the audience. Foot on the back foot now ดู for ไม่ไหว sure. อ่ะ เพราะว่าวันที่ 10 ก็คือพรุ่งนี้ดู 2 คู่ครับ Paperlex EDG So many ults being ถ้า thrown ดู into the round, ดู and it ฟานา might ติก not ต่อ even be ไม่ enough. ไหว The man เยอะไป advantage going back, but เยอะ at ไปครับ least Cracks has been able to hit a nice shot. เพราะว่าถ้าดู 3 Opportunity to คู่มัน close มิ out นิมัม was ประมาณ so important, 7-8 ชั่วโมงอยู่แล้ว but มินิมัม still just going strong. ไม่ไหว เยอะไป Leaving two ถ้างั้นต้องสคิป remaining. คู่หนึ่งแต่ไม่อยากสคิป Both Paperlex hiding within this เอ้ย fight. Oh, Cracks has managed to double, but still comes down to one. เกือบไปแล้ว The mischievous foot to get away with anything. ดับเบิลเฮดช็อต What an Sheriff. incredible effort with จริงๆ แล้ว Sheriff เชลิฟนัดที่ nonetheless. 2 มันแอบ For the time, not มัน quite มี as รีค close อย as นะ it เว้ย needed to be. If Kiwi was alive, a เหมื few อน more สเปรย์ seconds, เชลิฟ but อะเมื่อกี้ stray shot through the ปก smoke ปัก doesn't catch him. Who knows? Who knows? But คือ 6-1 Paperlex ดูแน่นอนครับ nonetheless. Paperlex ดูแน่นอน Despite คือพรุ่งเนี้ยเอาถ้าว่ากันตามตรงนะ พรุ่งนี้มันคู่เดือดหมดเลย Paperlex ก็อยากดู EDG ก็อยากดู ฟานาติกไม่ได้อยากเฉยๆเอาจริงแล้วก็8 โมงด้วย คู่สุดท้ายด้วย ก็เลยแบบ ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ดู Paperlex กับ EDG ดีกว่า เยอะไปครับ 3 คู่เยอะไป เยอะเกินNRG ไม่ได้ดูอ่ะ พูดอะไรไม่ได้ ตอนนี้ไม่พูดดีกว่า สัมภาษณ์ช่องไทยสัมภาษณ์เหรอ ช่องไทยสัมภาษณ์บัสเหรอ แล้วเอาล่ามแล้วพูดภาษาไทยเหรอ แต่จริงๆแล้วกรุ๊ปดีมันคือตามชื่อเลยทุกคนกรุ๊ปดีก็เดทอะกรุ๊ปออฟเดทอะกรุ๊ปดีแม่งคือ DRX Navi ทีม Liquid ลาวใน4ทีมนี้จะมี2ทีมกลับบ้านอะคือเอาจริงๆนะทีมที่ควรกลับบ้านมันควรเป็นแบบ Giant Crew Zeta อย่างเงี้ยFun Plus
T1 อันนี้คือถ้าผลออกมาเป็นแบบเป็นทีมลิควิดกับนาวีหรือทีมลิควิดกับลาวหรือDIโอ้โหแม่งใครตกก็แบบเอาจริงนะกรุ๊ปดีใครตกก็แย่กรุ๊ปแม่งบ้าไปแล้วอ่ะไม่ใช่ปะวะแล้วไม่มีโอกาสแล้วนะไม่มีโอกาสเจอนอกกรุ๊ปครับและก็ต้องแพ้แล้วกลับบ้านไปด้วยตีตราว่าทีมตกรอบแรกรายการแชมเปี้ยนเป็นทีมที่อ่อนที่สุดในรายการแชมเปี้ยนทั้งนั้นที่จริงๆแล้วไม่ใช่ลาวควรกลับฟอร์มดรอปจัดเหรอลาวกับบิลลี่ใครโหดกว่ากันลาวกับT1ใครโหดกว่ากันThe attempt to plant the spike now going to be run back a couple more seconds. It's down in the open. Has to be retrieved. That's the thing. It seems with EG, there's never. วางไม่ได้ Such good use of the fragment. You can see already cracks on his last lease of life. They're going to have to use the poison orb just to try and give them a spot to plant him. But now the full rotation has come through. The entirety of EG are ready to go. But Kiwis at least. แต่ทุกอย่างมันก็พลิกได้หมดแหละสุดท้ายแล้วไม่แน่นะรายการนี้ทีมที่ไม่คาดคิดอาจจะได้แชมป์ก็ได้ฟานาติกอาจจะโดนตกก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมโดนตกขึ้นมาช็อกนะฟานาติกคนตั้งความหวังฟานาติกตอนนี้เหมือนคนตั้งความหวังฟานาติกไว้เยอะมากๆเยอะแบบคือฟานาติกควรได้แชมป์อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าฟานาติกไม่ได้แชมป์นะบันเทิงใช่ว่า EG อ่ะ EG Paperlex ฟานาติกเอาไป3ทีมมันแบบมันมีทีมอื่นที่มีหวังแต่ว่าคือมันเยอะไงถ้าเราจะต้องเลือก3ทีมจริงๆอ่ะเลือกในใจไว้ฉันขอเลือกนี่แหละฟานาติก EG Paperlex เอาไป3ทีมsort of round, would you even use it? Opportunity would have to present itself. For now, that's not the NRG ก็ไม่ใช่ทีมที่เล่นชัวร์มาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่อยู่ออปติกแล้วนะเอาจริงปะตั้งแต่ดูทีมออปติกมาฉันยังงงเลยว่ามันไปถึงระดับนั้นได้ยังไงวะจริงๆคือไม่รู้เพราะดวงหรือเพราะอะไรก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่า NRG หรือออปติกเก่าไม่ใช่ฟอร์มทีมระดับแบบท็อปโลกไม่ใช่ท็อป2ท็อป3อ่ะแต่ว่าผลการแข่งออกมาที่2ที่3มันคือแบบผลการแข่งมันดีมากเลยแต่ว่าดูฟอร์มการเล่นแล้วรู้สึกว่าไม่ควรได้ที่2ที่3ไปซ้ำควรจะเกาะกลุ่มแบบ5 6 7 8อ่ะที่คิดไว้นะแต่คือแบบผลออกมา2 3มันต้องทำยังไงวะน่ะอ้าวยิงอะไรก็โดนรายการทะลุควันต้องเปลี่ยนควันแล้วต้องเปลี่ยนไปใช้ควันที่แบบมีที่กำบังจะบอกว่าเยแบกก็มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดแหละมันก็ทีมด้วยแหละแต่เยก็ทำเยอะจริงทำเยอะมันทำไว้แบบมันทำหลายอย่างคือมันเป็นตัวที่แบบเปิดก็เอาปิดก็เอาเลิกก็เล่นแต่ไม่แน่นะถ้าเรามองเราดูเกมดีๆอ่ะอีกมุมนึงอาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนไปเบสเยเบสเพื่อนหรือเปล่าให้เพื่อนไปล่อก่อนหรือเปล่าให้เพื่อนแบบไปตีเอแล้วตัวเองจะได้เลิกบีง่ายๆมันอาจจะเป็นภาพนั้นก็ได้เราไม่รู้ไงมาเลยอาจจะรู้สึกว่าเป็นภาพนั้นอาจจะเป็นแผนเขาก็ได้แต่ที่แน่ๆคือฉันว่าทีมออปติกอะชุดเก่าอะที่ย้ายมาเป็น NRG ไม่ว่าจะมีเยหรือไม่มีเยก็ไม่ควรท็อป2อะไม่ควรอยู่รายการแบบไม่ควรได้แชมป์อะเอางี้แล้วกันไม่รู้สึกว่าจะโหดถึงขนาดว่าได้แชมป์อะเทียบเวลาเราเทียบเราต้องเทียบกับทีมอื่นที่แบบว่ามันเวอร์อย่างแบบฟานาติกเงี้ยฟอร์มมันคือแบบฉายแสงมาแล้วอะสมควรได้แต่ไม่ได้แปลว่าจะได้เปเปอร์เล็กอย่างเงี้ยโอ้โหฉายแสงมาแล้วอะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะได้ EG เนี่ยเราดู EG กันอยู่เนี่ย EG แม่งเล่นโคตรดีหลังๆเล่นดีมากแต่
แต่ก็แบบมันก็ยังไม่ถึงแชมป์ก็อาจจะไม่ถึงแต่เล่นดีมากนะคือใครเจอ EG ตอนนี้ก็น่าจะมีหวั่นๆแล้วมีหวั่นๆแน่นอนเอาดูว่าหวั่นไหมล่ะดีมอนวันชอบบินนะ Calm not letting this one slip. They've got to push forward. A vague idea of where Cracks is, perhaps Mr. Fallen, though. It's revealed moments ago. Putting those pieces together for EG. They'll look to peek this one. Oh my god, the damage is incredible. Cracks โอ้ยิงสแกนก็เจกนี่ครับเรียบร้อยส่งสแกนไปเฮ้ยจะว่าไปด่านนี้ไม่ค่อยเห็นโซวานะเนี่ยใช่ไหมไม่ค่อยเห็นเนาะด่านเนี้ยคอมเริ่มแบบมีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่อนข้างเยอะจริงๆโซวาก็เก่งแต่จริงๆเฟดมันเก่งไงไอสิ่งที่โซวาทำได้อะมันเฟดมันดูมีประโยชน์กว่าถ้าจะเอาโซวานะถ้าเทียบกันแล้วยังไม่นอนครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้ปรับเวลาเป็นนอนเช้าแต่ว่าดูทุกคู่มันใช้ energy เยอะก็เลยไม่ได้ดูทุกคู่นะก็จะเลือกคู่แต่พรุ่งนี้2 คู่พรุ่งนี้2 คู่ตี 2ถึงประมาณ 7-8 โมงหรอมั้งพรุ่งนี้นะแสดงว่า EG ถนัดไม่ใช่ดิจะพูด EG ไม่ได้แสดงว่าคอมถนัดโซวาพอถนัดปุ๊บเขาจะหาวิธีเล่นโซวาDestroy that turret, same thing they've been doing in a lot of these rounds, and then Kiwi goes walkabouts with the fact that you still have players on either extremity. This isn't the game plan right now. They're trying to find options. ทิ้งบอมไว้บ้านแล้วยึดมาถึงหน้าบีส่งเจ็ตจนถึงไซด์แล้วแต่บอมยังอยู่บ้านจนไซด์แตกแล้วบอมยังอยู่บ้านอยู่เลยเอาเจอบูซิโอแล้วบูซิโอจัดไป2เรียบร้อยได้แค่นั้นบอมมาช้าไปไหมโอ้ปิงแอบปิงเบี้ยวไปนิดนึงlike a possible round for FUT, but we'll see if they can take it. I really like that from Ethan, just holding the lineup that whole time, waiting for the res to come through. Tasman. The play out. Ethan, no flashes. Good night. No, not good night. Angles, lose a lot of I don't know what HP to say. Good evening. Demon 1 down low doesn't stop him from eliminating Maj. Still need to root out Mr. Fallen, who's just swung out wide, looking to lock down in play on the way. The swing needs to come in. Mr. Fallen, it's being diffused right under his nose. And now the stick, it'll get close, but the detain interrupts. Timing now, everything. Spike is already quite far gone. I think Ethan's realizing now, trying to back away. ไม่ถึงจะไม่ทันอ่ะแต่มันก็ทำให้รู้ว่าแท้จริงแล้วอ่ะคือระดับทีมตอนเนี้ย EG ยังเป็นทีมที่น่ากลัวทีมนึงยังรู้สึกว่าน่ากลัวอยู่ Alright, Tasman, when you gonna visit Thailand? Heron Coco was here. An absolute mountain to climb for FUT. This last round is more than a necessity, and you mentioned your EG ตอนนี้ถ้าจะเอาสูสีอาจจะต้องไปซัดกับพวกแบบท็อปเทียร์แล้วอะ Tomorrow. Tomorrow. Yeah, I think he probably played the only way that he gets away with it. Wait. Sticking it. If you talk to Harry, he told me that he gonna visit Thailand again, and you're probably gonna see his future wife. Probably, I'm not sure. For this 12th round, FUT much more decisive on where they want to go, feeling out that A pressure, and they'll instead look to take it this way. When I talked about Calm earlier, yo, you still use envious as a profile picture. You're not envious anymore. You're now Optic Gaming. ที่ไม่อยู่ในลีก
แต่ก็ Demon One, yeah, the pause. I think just knowing that their opponent has that. แต่ก็ยังไปแข่งเกมอื่นแทนออปติกไม่รู้สรุปยังไงจะกลับมาทำวาโลไหมไม่ทำแล้วมั้งแคมป์ยังอยู่เลยอะแต่ว่าไม่มีทีมแล้วคนผู้เล่นไม่อยู่แล้วอยู่แต่แคมป์บ้าบมุมเทพ The player wrapping back around, FUT have an advantage once again. The spam is ridiculous, but Moj waking up finally will make this one a 9-3 half. It was squeaky in the end, but even still, at least FUT got something. The fact is, EG คอมว่ะโซฟาเมนจะเอาทุกด่านแล้วคือเล่นได้ดีแล้วภาพที่ออกมามันคือเป็นภาพแบบประมาณว่าเหมือนเราใช้ความชำนาญของตัวละครในการเอาชนะคู่ต่อสู้ซึ่งทีมที่ไม่เคยซ้อมเจอโซวาในด่านแปลกๆมันจะรู้สึกว่าสแกนมันไปลงตรงไหนวะมันก็อาจจะเป็นภาพนั้นนะจริงๆแล้วทริคเก่งอังกฤษอะมันง่ายนิดเดียวเลยอยากเก่งอะไรอะอยากเก่งอะไร reading speaking listening writing ถ้ายังเลือกไม่ได้เราก็ไม่รู้หรอกว่าจะฝึกยังไงจะเก่งทุกอย่างพร้อมกันมันใช้เวลานานแล้วมันยากปกติแล้วคนจะใส่ใจกับเรื่องการพูดมากที่สุดรู้สึกว่าการพูดการฟังการสื่อสารมันคือสกิลที่แบบคนชอบอ่ะแต่เวลาพอจะฝึกพอจะเรียนไม่เห็นมีใครฝึกพูดเลยไม่เห็นมีใครฝึกพูดฝึกฟังเลยบอกอยากเก่งอยากพูดเก่งนู่นนี่นั่นสุดท้ายไปเขียนไปอ่านไปเขียนไปสอบแล้วมันจะพูดเก่งไงวะถูกไหมอยากพูดอยากฟังก็ต้องพูดต้องฟังไปเรื่อยๆเรื่องดราม่าซ้ำศพเหรอมันเป็นดราม่าได้ไงอะ That's the point มันเป็นดราม่าได้ไงมันก็แค่ซ้ำศพมันเป็นดราม่าอะไรวะอะไรคือดราม่าซ้ำศพมันไม่ใช่ดราม่าตั้งแต่แรกแล้วโอ้โหนานไปปะอ๋อนั่นมันฮาล์ฟไทม์โอ้นึกว่าไทม์เอาท์โอ้จริงๆแล้วมีเรื่องจะแนะนำอย่างหนึ่งหลักๆเลยเรื่องของการพูดถ้าจะให้แนะนำนะหลักๆเลยนะเวลาเราเจอคำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่เป๊ะในเรื่องการออกเสียงอะเอาไปเข้าแบบ Google Translate ก็ได้ให้ Google อ่านแล้วออกเสียงตามแบบทุกคำอะเนี่ยอย่างชื่อทีมอะ Evil Geniuses เอาเข้าไปคือถ้าคนไทยอ่าน Evil Genius Evil Genius แต่ถ้าเราอยากอ่านให้มันถูกจริงๆเราก๊อปสำเนียงก็เข้า Translate จบคือถ้าทรงนี้ไม่ใช่ดิถ้าทีมคู่นี้ไม่ 2-0 เนี่ยน่าเป็นห่วง EG นะเพราะว่าถ้าคาดหวังว่า EG จะเป็นทีมท็อปเทียร์ในรายการนี้เลยแบบท็อป 3 อ่ะถ้าเจอฟุตแล้วยังสูสีเนี่ยน่าเป็นห่วงนะอ้าวแล้วโดนมีปืนพกน่าเป็นห่วงนะอย่างเงี้ยน่าเป็นห่วงนะDefinitely a close one, and with the way that Com's been playing, I wouldn't have been surprised if he was able to close that one out. But for this round at least, they're not going to be able to invest too much into it. A few sheriffs, a chance to do a little bit of damage, and on the other side of things, investing into 3 rifles, just trying to make sure that this one isn't going to go astray. A couple of players with the light shields though, so we'll see. Maybe there's a couple of opportunities to capitalize. Damage could be done. Not seen a marshal มุมเทพปั๊บอ้าวโอกาสไปแล้วมาเชลกัดโอ้โหไก่มันตัวใหญ่ไปใช่ไหมบูซิโอยิงไก่ยังยากอ่ะ
EG have been putting down on their own defensive side. But then when it comes down to crunch time, to actually taking a site, you might be diving headfirst into a meat grinder, but they've actually managed to take a few teeth out of that grinder. Look at the A site. It's stacked up now. เอาวูซิโอเปิดซื้อเชลิฟคนเดียวที่เหลือไปเล่นแบบลุมยิงเซตอัพเข้านี่คือแผนพวกนี้ต้องดูมันจะแบบใช้ความคิดเยอะกว่าแผนฟูลบายลองสังเกตนะแผนที่ปืนเสียเปรียบอย่างเงี้ยอีโคเจอสมอลบายใช่ปะเนี่ยก๊อปไปใช้คลาสสิก4คนลุมยิงแล้วเอาเซนติเนลเดินเลิกคนเดียวใช้เชลิฟซื้อเชลิฟคนเดียวบับเขาให้เรียบร้อยได้ผลแล้วถือว่าคุ้มแล้ว800ที่ซื้อมาตัดไป1บอกคุ้มแล้วได้วางหรือเปล่าชอตได้วางคุ้มแล้วเฮ้ยไอ้มันยากไปเปล่าพอใกล้ๆแล้วมันยากทำดีแล้วแค่นี้จริงๆแล้ววินอีโคถ้าเราซื้อเชลิฟมากระบอกหนึ่งเราฆ่าได้ตัวหนึ่งวางบอมได้หลักๆคือวางบอมให้ได้คุ้มวางบอมได้คือโอเคแล้วMaybe you wouldn't have as much of a rotation played out previously, but you wouldn't have seen Demon 1 give up that spot in heaven quite as quickly. Maybe he catches one off guard, and well, the second he gets a weapon in his hand, everything can flip on its head. ฟูลบายเต็มสูบแผนวินนี่น่าจะปล่อยแผนหนึ่งเลยที่แบบแผนชัวร์วินเพราะว่าเสีย2วินแรกไงไม่ก็ได้คิดว่าทีมตรงข้ามนิ่มมากอาจจะไม่ปล่อยอะไรเลยแต่น่าจะปล่อยปะวะจะไม่ปล่อยเลยจริงเหรอตอนฮาล์ฟไทม์ไม่รู้เขาคุยอะไรกันไงเขาอาจจะคุยว่าแบบตอนฮาล์ฟไทม์คุยกันแล้วกันได้ค่าวินด่านนี้จริงๆไม่ต้องปล่อยแผนก็ได้นะตอนบุกอ่ะก็เล่นแบบdefault ทุกวินน่าจะชนะแล้วไม่ต้องปล่อยแผนแปลกรายการใหญ่แบบนี้พวกทัวร์ใหญ่อะบางครั้งเวลาเรารู้ว่าเราชนะชัวร์เก็บแผนจะเริ่มเก็บเพราะมันคิดใหม่หรือว่ามันแบบปรับเปลี่ยนอะไรในจังหวะที่แบบแข่งต่อเนื่องอะมันยากกว่ามันไม่มีเวลาซ้อมแล้วอะอันนี้คือซ้อมมายังไงก็ปล่อยออกไปแล้วเวลาซ้อมไม่มีละมีน้อยHe'll start to concede the control, and instead he stayed up. Kiwi seeing that no one's coming around that corner, so they'll stay in position. แต่ปีนี้ EG ดูดีมากเลยนะดูดีมากเลยนะสไนเปอร์ and Jogamo is low. He has to be so cautious and going for those fights. สไนเปอร์เอาไป2เขาโดนอะไรก่อนจะโดนเป็ดปะเอาเป็ดอัดตัว2นัดตายคู่เลยอุ้ย He spotted him out. The damage is done, but the spike is already hightailing its way in towards the A site. They haven't spotted the players making their way through middle. So, if anything, FUT might just believe they have them trapped in, and instead, it's going to have to be the full retake. And the problem is how much space they've given up. Full buyด้วยนะ while on the way back through, or risk a player being in a corner that they can't anticipate. Jogamo's very low. 12 HP on the way around. Better get that turn before it gets จะตายทำเมื่อกี้กดไข่นะแกแตก Nano with his feet as well, but he's out of there with 6. วินฟูลบายจะโดน The aggression of Boostio has been punished this bonus round for FUT. บอดี้ช็อต3ตัวเพื่อน Other than the HP. บอดี้ช็อต3ตัว Players Ethan already takes the first. The orbital strike will push. บอดี้ช็อตไป2ตัวเรียบร้อย Leaving just Kiwi remaining. He knows where both players are. Takes a lot of damage on the way back. And EG from the depths of hell rise. เวลาไม่พอแล้วมันต้องเหยียบแล้วครับช็อตเมื่อกี้ถือว่าฟุตทำดีทำดีแล้วAnd unbelievable to see EG taking strides by miles. Ethan's repositioning even. They thought they had him boxed in. And of course ถือว่าคุมแล้วคือมีโอกาสที่จะทำได้ดีกว่านี้แต่ถามว่าเท่านี้คือไม่แย่ครับไม่แย่ถือว่าเป็นโบนัสราวด์ที่โอเคที่ดีเป็นโบนัสราวด์ที่ดี So his assists have slowed down a little bit. I would say that, but he hasn't really needed to assist anyone. He's been finding all of the frags himself. The last few rounds, bad teammate, better player. What can you say? 16th round. FUT ไม่ดีฟอลต์ว่ะหรือไม่ก็แบบปล่อยแผนดีฟอลต์ตึงๆอะไรอย่างเงี้ย
Boostio finally yeah. using spam battle. Not through the smoke though. It was through the door. That's the difference. He's gonna headshot someone through a smoke now. We're all gonna look silly. It's gonna be the play. Well, here's ulti popped. Control taken. Straight down towards the B site. หลายๆทีมนิยมเข้าตรงนี้นะ B Link นิยมอยู่ มันเป็นด่านที่แบบฝั่งบุกมันแบบมีพื้นที่เล่นค่อนข้างเยอะแล้วฝั่งตั้งรับจะชาร์จไปก็มันโยกไปมาค่อนข้างยากด่านใหญ่อะเอาตัดไป2เอาเรียบร้อยวางไม่ได้แล้วช็อตนี้แล้วบูซิโอเหลือ1 You have to try and reposition and find a safe place to plant, and with all the spams, all the different angles, every player ชีวิตยากแล้วนะ there just isn't a safe ชีวิตยากแล้วนะอย่างเงี้ยดิมอนโอ้โหบูซิโอมันก็ต้องเซฟแล้วป่าวะช็อตเนี้ยนักพากย์แคสเตอร์ยังพูดว่านี่อาจจะเป็นการคลัตช์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยก็ได้นะคลัตช์กับผีดิบอมก็ตกเลือดก็เหลือ1 Too far away to really have a chance. You just gotta watch that nano. เฮ้ย It's popped a little bit early. It's not quite gonna catch him. And he's managed to save that weapon through. Nicely done considering the economy of VG. เซฟมาได้1 กระบอกก็ยังดีแต่แย่แล้วนะThey're gonna call a timeout. แต่ก็แย่นะแย่แล้วนะตอนนี้นะยังไม่ได้สักวินเลยนะไทม์เอาท์กันเลยทีเดียวเข้าสู่โคชชิ่งไทม์แบบไม่มีปืนมีกระบอกหนึ่งทีมจีนชนะนาจีเหรอไม่ได้ดูครับ no comment แต่ถือว่าพลิกอยู่ถือว่าพลิกเหมือนฟุตชนะทีมใหญ่ปะฟุตชนะทีมใหญ่ปะนะก่อนหน้านี้ก่อนจะเข้ามารายการเนี้ยเหมือนจะคุ้นแต่ฟุตตอนเจอทีวันเล่นดีนะตบทีวัน 2-0 นี่ยับด้วยเล่นดีนะตอนเจอทีวันอะแต่ยังไม่น่าไหวกับ EG เปล่าวะยังไม่น่าถึงขั้นแบบว่าข้ามสเต็ปมาเอาชนะ EG เลยที่แบบเป็น EG มันเป็นทีมที่แบบผลงานดีมากช่วงนี้นะช่วงหลังๆเนี่ยคือ EG ผลงานดีมากครับแฟตเอไวปึ๊บสแกนแอนตี้ชาร์จชาร์จเอไม่ได้แต่ชาร์จกลางได้พีคมาเก็บตัวเลิกโดยเฉพาะโอ้โหเรียบร้อยดิมอนวันนี้ดิมอนไม่ได้โชว์เลยครับเมื่อกี้ทำเอาไปคุยแผนเก็บหน้า A พลังทำเอาไม่ได้ผลนะเนี่ย เซฟแล้วเซฟอีกหรือเปล่าอย่างเงี้ยโอ้โหทามิ่งโคตรดีได้ตัวเดียวแต่ว่าทามิ่งเมื่อกี้ยืนตั้งนานเพราะกดรีโหลดนั่นแหละพีคVery patient play like we talked about the other day from FUT. Their discipline definitely being worked on past couple months. หลังมาแล้วเรียบร้อย The payoff is there. Another round found, well handled. They start to build up on that lead, 3 behind on their defensive side. And as we said, this is where they found their plethora of rounds before. So the story is ผู้เล่นที่น่าจับตามองตอนนี้ของฟุตคืออะไรอ่ะมีใครตามฟุตบ้างไหมฉันไม่ได้ตามฟุตเลยอ่ะทีมฟุตเนี่ยต้องจับตามองใครในฟุตที่แบบทำให้ฟุตแบบเป็นทีมท็อปอ่ะ
not wanting that coming through in a late round retake. The build up though. ตัวไหนที่คิดว่าโหดสุดใน VAL Experts Kiwi is waiting an instant pop flash. ตั้งแต่ปรับแพทมา The same on the other side and เล่นแต่ตัวไอ้คุณลุงอ่ะคุณลุงสไนอ่ะมันแล้วแต่โหมดปะโดนไปหนึ่งแบบไม่เห็นตัวศัตรูด้วยซ้ำเฮ้ยเราหมิ่นจีไม่ได้นะ look towards the B site. They've at least faded out the lockdown with a minute. ด่านนี้มันโยกไปโยกมาได้ waited out. Now with 3 players already here, the solo defender on the A side, EG are just gonna. ด่านใหญ่จัดเวลาโยกปุ๊บแล้วรู้ตัวอีกทีนึงกว่าจะไปมันไม่ทันแล้วช่วยกันช้าแต่โดนออฟตัดได้เลยว่ะช็อตนี้เฮ้ยยิงไม่โดน leaving them in a dicey position. Rice ball retrieved, but still. โอ้โห being delayed by the util on the other side. ปืนพกเล่นช็อตตี้ครับปืนกลไม่เล่นเล่นทนาย Eventually, not knowing how many players are on the back of that side towards the elbow, Bustio finds the first. That's Maj. They know Krax was around here, and they'll deal with him. And with that, well, Bustio it looks like a pretty easy side take. Not too many players left alive to spam back, and the plant's already being found. Lockdown if things get very scary, but with only 2 players that they're up against. And the positions that they've got, I mean, all the control is theirs. They can run this clock right the way down. And there you go. Bustio's third seems to lock it in. Nice try by Attica. I don't know where that second kill came from. The result is the same. 11 for EG, now 2 away from locking in this map. Yeah, and this was something mentioned when it came to the desk yesterday. Obviously, we were lucky to have Baby Bay. เอาจริงถ้าไม่ใช่ดีมอนวันกับโจเกโมไม่ค่อยเห็นช็อตแบบเวอร์คมเวอร์อะไรเงี้ย and giving them so much util ready for the retake. EG on the other hand, just very happy to take themselves a pause, like just stopping within that position and just waiting for anybody to make a mistake. Maj ends up going for a repeat, hoping to try and find something. ถ้าไม่ดูคู่นี้แล้วง่วงก็ไม่รู้ retake capability. And wow, หรือควรจะง่วงถูกแล้วถ้าควรจะง่วงใช่ไหม within the round. ไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมมันควรแหละควรจะง่วงนิดๆแหละEG ท็อปฟอร์มหาว่าได้ขนาดนั้นวะคือพอนอนเช้าตื่นเย็นแล้วมันแบบมันอะไรนี่มากเลยวะมันเพี้ยนฟานาติกไม่ต้องดูแล้วมั้งเราเจอคู่ใหญ่เลยเฮ้ยฟานาติกใช่ไหมที่ได้แชมป์มาสเตอร์อาถรรพ์วาโลอ่ะแชมป์เปลี่ยนหน้าเสมอเพราะว่าฟานาติกไม่ได้แชมป์Maybe thinking of holding that utility a little bit. ฟาติกไม่ได้แชมป์แน่เลย You can see just the instant pop flash. อาถรรพ์วาโล That smoke being baited out immediately from the side of Ada Captain. He can't just allow them to burst. ถ้าจะบอกว่ากินอะไรแล้วทุกคนจะตกใจว่ามันคืออะไร Get the sense just looking at EG's setup that they're trying to bait out the push up on B, right? This whole round you've got Jogamo. We saw Ada Captain have success with it. มันคือ in the similar position, you make early presence on A, you push up, you give them control, and you hope that they fall into your lap afterwards. But what has happened is they pushed middle on the side of FUT, taken the control, heard the turn back, heard the rotations come through, and should have a good idea of this B site play. It's about to unfold, but the rotations on their own side. เทรนเนอร์บอกให้กินเทรนเนอร์ที่อเมริกาบอก Like they even thought it was A. They just cleared it out now, realizing it. โค้ชเห็นมุมมองแบบที่นักแข่งเห็นครับแต่ว่า5คนเห็นหมดเลย5คนบาปไม่โดนโอกาสของนายมาแล้วแต่นายทำไม่ได้โอกาสของนายมาแล้วนะเฮ้ยกลายเป็นเหลือคนเดียวครับบูโจอีกแล้วดูกี่รอบก็เหลือบูโจ
and he's gonna get destroyed by แย่ Kiwi. แล้ว An 8th round onto the ball for FUT. A solid hold แย่แล้ว on the side of B and Wall. ว่ะ Climb back looks to continue. ก็ได้นะนับอย่างนั้นก็ได้นับล็อกอินกับมาสเตอร์ก็ได้แต่มันนับล็อกอินกับมาสเตอร์ไม่ได้เพราะมันมีขั้นไงมันมีแปซิฟิกมันมีไอ้ลีกมาขั้นเลยจะนับยังไงดีอะเนี่ยถ้านับอย่างนี้ดีกว่ามาสเตอร์แชมเปี้ยนมันชัดไงมันไม่มีรายการอะไรขั้นเลยอะมันมาสเตอร์แล้วมันก็แชมเปี้ยนเลยอะรายการใหญ่ทั้งคู่น้องอินมันมีขั้นไงลีกขั้นนานด้วยหลายเดือนเลย It puts a sense of urgency in the attacker's boots. They're thinking the flank is coming in. We need to either catch him and adapt or rush the site before those rotations come all the way through. They end up running right into Mosh, who very quickly rotated and was there to back up his buddies. It's an 8th round. วันเวสโมกมุมนี้ Building blocks starting to form. ได้เปรียบจัดแต่พยายามจะไปต่อครับสโมกมาสโมกกลับไม่โกงปล่อยพิษดักเลย Reverse sweep it starting on bind. We're going to see the ปิดสโมกปล่อยพิษ but he smoked off. Doesn't really have an opportunity to do anything. Still likes Boostio to บูซิโอเหลือหนึ่งอีกแล้ว Exact same. He just seems to survive. Oh, Timmy the Tara almost had. He's been a little bit unlucky. อีกแล้วเหรอ Timmy's gone. ใครเป็นตัวเปิดทีมนี้วะเนี่ยEG บูซิโอเข้าคนแรกตลอดเหลือหนึ่งอีกแล้ว2 รอบแล้วยังไม่ได้เล่นเลยแล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะเป็นตัวเปิดเหลือคนสุดท้ายบูซิโอนะเป็นตัวเปิดเหลือคนสุดท้ายแทบทุกรอบอะไรอ่ะหมดเอาแล้วว่ะ EG ตีไม่เข้าได้ไงอ่ะ Not quite. He was almost there. Coming out of this round, I mean, obviously, FUT ได้ไงวะเนี่ย they don't have much of a chance to stumble, really, ตีไม่เข้า catch themselves, but it's the 3 ultis online as well. That Viper's Pit and the Orbital Strike, and it could be game changers for this คือ defensive side. ไอคอมเนี่ยคอมที่ฟุตเล่นอ่ะถ้าจะตีเข้าอ่ะอาจจะต้องไม่ไวเลยก็ต้องดึงจังหวะทีนึงถ้าไวเลยต้องพึ่งเจ็ตไม่งั้นต้องรอก่อนเพราะว่าโมลี่เยอะมากโมลี่4 ตัวพื้นไฟอ่ะพื้นพิษมี4 ตัวที่มีคือการแห่การอะไรอย่างเงี้ยมันถ้าแห่ต้องพึ่งเจ็ตตัวเดียวถ้าไม่งั้นต้องรอก่อนรอสกิลก่อนเหนียวอยู่นะเขาก็พยายามจะเอาตรงนี้เว้ยจะเอาให้ได้เว้ยมีลิงก์เนี่ย Right now, they've struggled to string any rounds together. They're going to use a lot of utility. มาแล้วไลน์อัพเทพปาไปไหนวะนะมุมไฟเปอร์ใช่ด้วยปาไปมุมไฟเปอร์เมื่อกี้มุมไฟเปอร์ที่ดูตรงบีลิง Yeah, and his teammates can't really come out to help just because they're being pressured as well. Kiwi on an island, isolated, you would think. หมด But Mosh manages to buy the time. เจาะไม่เข้าครับ Cut off the rest of the squad and let this man fight from the hallway. He is decimated. จ่ายเอาตีแอสตราก็ยังเจาะไม่เข้าครับ And FUT up to double digits now, hot on EG's heels. Yeah, there's always the question of when do you start to believe that a team is going to be able to turn this one around, and I think we might be getting to that point right about now. 10 rounds on the board, double digits for FUT, and more so, importantly for me at least, we're seeing stars come online. Moj on this defense has again been a menace, the same as last time out, just starting evidently on his weaker side, and แปลกๆยัง EG just slowly เริ่มแปลกๆยัง They're watching their lead crumble away. A pistol round might have been enough to just close out this game completely. เอา2 สโมกไม่ลงว่ะ EG ไม่ค่อยเห็นแผนบุกอะไรที่แบบไอ้นี่เลยอะแผนบุกที่เหมือนจะตีได้อะมืดแล้วเหรอตันแล้วเหรอตอนนี้ EG or being collected by Com. I don't mind that at all. It is impact paramount whenever they have that ult online, but it's still a little bit away. As are all of their ults, in fact. None of their ults are close to being online, other than เจอคอมโมลี่เข้าไปช็อก Conventional round. I think we're seeing the stack up towards the A site because Moj has Viper's Pit, the confidence to play with it. Operator holding down B long, so that's just 2 people, 2 places that they've got to hold, and then the rest of the squad waits for the, I guess, what they hope
แมปนี้จริงๆแล้วมันเมตาพวกแบบฮาร์เบอร์สกายอะไรพวกเนี้ยอันนี้คือไม่มีใครเล่นเลยดูดิเมตาจริงๆเมตาด่านนี้สกายนะสโมกสกายอ่ะสโมกแบบไวเปอร์ก็ได้5 เบอร์ก็ได้แล้วก็สกายโคตรฮิตเลยเนี่ย2 ทีมไม่มีใครเล่นเลยมันไม่เก่งเหรอตัวไม่เก่งเหรอทำไมไม่มีใครเล่นเลยวะเอาแล้วจาก93กลายเป็น11เปเปอร์เล็กความต่างระหว่างมีซัมติงกับไม่มีพูดไปแล้วหลายรอบด้วยพูดอีกทีก็ได้ความแตกต่างนะถ้ามีซัมติงจะมี aggressive 3 คนจะกลายเป็นทีมแบบ aggressive เต็มตัวถ้าไม่มีซัมติงเอาก้ามาแทนใช่ไหมจะกลายเป็นทีมกึ่งเชิงเพราะว่าตัว aggressive เหลือ2ตัวเชิงมี3เพราะว่าก้าเป็นเชิงแค่นี้เองถ้าซัมติงกลับมาก็กลับไปเป็นภาพเดิม aggressive เหมือนเดิมแค่นั้นอะไม่เชื่อดูโฆษณาเลยใช่เหรอเอาจริงแล้วดู NRG ก็น่าจะหัวร้อนไม่ยากนะการดูทีม NRG นี่ใช่ป่ะหัวร้อนไม่ยากเลยนะดูเนี่ยดู EG ไม่ค่อยหัวร้อนนะเอาจริงคืออันนี้คือมันสู้ไม่ได้เลยเว้ยมันแผนบุกอะมันอันนี้คือแผนบุกมันสู้ไม่ได้อะเนี่ยเซตแผนมามันตีไม่เข้าอะแต่มันไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบแม่งจะใช้คำว่าอะไรดีให้มันซอฟๆมันไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ควรทำอะใช้ซอฟๆแล้วกันมันทำปกติอะไม่ได้ทำสิ่งที่ไม่ควรทำเรื่องยิงพลาดตัดเลยหัวไม่ร้อนแน่นอนยิงพลาดเป็นเรื่องปกติความผิดพลาดของมนุษย์อะยิงพลาด human error that's fine หาตำแหน่งที่ถนัดด้วยการลองเล่นครับ Same old approach from this squad. Again, you'll see that Viper orb in play, blocking out control over the double doors for the side of FUT as they stick with a 2-man hold of B. Shifting late, not even late into the round, very early into the round, they've abandoned A. Maybe sensing out how slow some of these pushes have been for EG, or expecting them to have a bit of an adaptation rather than coming through Ard and main, that they'll look for control elsewhere on the map that can be punished. Again, almost selling some information in towards this B side, trying to bait their opponents into the belief that they're there. The orb take get Com ever closer. They clearly value that ultimate highly. They've been building towards it over the last couple of rounds. A minute left. เหมือน EG จะตันอยู่นะเอาจริงทำเอาไปไม่รู้เมื่อกี้โค้ชแก้แผนได้ไหมแต่จริงมันแอบตันอยู่นะเหมือนเขาตีเนี่ยเขาตันนะดูจากการตีแล้วอ่ะค่อนข้างตันเลยเจาะแผนนี้ไม่เข้า So Kiwi's able to catch him by surprise. Demon 1 staying at the bottom. เวลาไม่มีแล้วรู้แล้วว่าต้องจบ B ปล่อยอันติไวเปอร์พิษจบไม่ได้แล้ววันนี้เนี่ยมันตันอยู่นะตอนนี้ EG กำลังอยู่ในสภาพที่แบบคิดไม่ออกอะว่าทำยังไงดีวะมันตีทางไหนก็ไม่แตกอะOnto the back of the site, the nade is in. It's forcing them out into the open, just taking the fights. แล้วโมลี่เต็มเลยอ่ะ The plan desperately trying to be found. It comes at the cost of Com's life. Ethan left ล่อตัวล่อมาก่อนคนแรกเรียบร้อยตัวล่อเข้ามาแบบนี้เรียบร้อยเลยเฮ้ยเอาแล้วว่ะทีมเต็งกำลังจะโดน EG นี่ฉันให้เป็นทีมเต็งเลยนะถือว่าเต็งเลยโหดฟอร์มดีมาตลอดwalking into that operator of Kiwi กำลังจะโดนฟุต shots he's probably had all day nothing to really force him off the angle and then just hightailing it maybe hoping that they baited a ตีไม่ได้เลยจะบอกว่าฟุตเอาไหมก็ได้อยู่ฟุตก็ได้อยู่แต่ EG แก้แผนตั้งรับของฟุตไม่ได้เลยโดนติดกันแบบหลายวินมากๆแล้วแบบทำเอาไปก็แก้ไม่ได้อยู่ดีมันขนาดนั้นเลยเหรอมันคิดไม่ออกขนาดเลยเหรอตีไม่ได้เลยเขาตีไม่ได้เลยเนี่ยAnd the Turkish roster will have themselves a 1-0 position. They're ready for Kiwi. ดีนะเขายิงพลาดดีนะเขายิงพลาดอ่ะถ้าฟุตชนะม้ามืดครับ
mobility limited and in fact completely taken EG away. ถือว่าเป็นทีมแบบทีมที่ทำไม one needs to move quickly. He'll be caught on the ทำไม way back out. ทำไมวิ่งทางนั้น Sure, one kill for FUT, but it might not be enough. That a captain still with a massive catch in front of him. วันเอ้ First ย not even found, tagging up Boostio, teammates repositioning, and a lifeline for EG with overtime secured. The crowd could breathe for a moment. ไม่บอกครับต้องตียังไงขี้เกียจคิด Brought this one all the way back from ขี้ the เกียจ depths. คิดเลย คือตอนแรกก็ It was คิด looking อยู่หร like อก a done เอ deal อ after the แต่ว่า stretch ขี้ of เกียจ rounds คิด that was เพราะว่ามัน held, ต้อง but คิด back ไง to แล้วก็คำนวณ basics. สกิลที่มี ซึ่ง Again, บอก we're ตาม gonna ตรง see นะ that. ฉันไม่รู้ว่าไอคอมที่ EG เล่นอ่ะ มันโหดยังไง ก็เลยคิดไม่ออกเลยว่า แล้วจะแก้ยังไง อันนี้อยู่ที่โค้ดแล้วแหละ อยู่ที่โค้ดแล้ว เพราะว่าโค้ดเลือกคอมนี้มา เพราะฉะนั้นโค้ดต้องไปคิดนะว่ามันแก้ยังไงอ่ะ เพราะว่าฉันดูคอมนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันตียังไงวะ ปกติดูแต่พวกแบบมีสกายอ่ะเอ้าอย่างน้อยที่สุดต้องมีสกายเปล่าวะ ไอคอมนี่มันตียังไงวะ ดูไม่ออกเลยอ่ะ Sova KO ตีไงวะ quite happy to try and challenge for map control, but in this round at least, much more passive. เมื่อกี้คือรอบเมื่อกี้นะควีเนี่ยอ่านว่าอะไรเดียวควีควายอ่านว่าอะไรควายควีแล้วกันเมื่อกี้คือควียิงไม่โดนพลาดช็อตหนึ่งเห็นศัตรูเต็มตัวแต่ว่ายิงพลาดถ้าเมื่อกี้ควียิงโดนมันจะไม่โอเวอร์ไทม์แล้วนะมันจบเลยนะคือแต่บอกว่า EG โชคดีนะในวินเมื่อกี้นะถึงได้โอเวอร์ไทม์อ่ะไม่งั้นเมื่อกี้โดนออฟตัดไปคือ GG แล้วนะแล้วก็มาที่เดิม B Link แล้วก็ตายเหมือนเดิม B Link แต่คนละทีมหลายๆทีมชอบมากใน B Link แบบไม่มีสกาย KO แทนได้ไหมเอา KO แฟตป๊อปแฟตก็พอได้แล้วมั้งถ้าคิดอีกมุมหนึ่งจริงๆ KO ป๊อปแฟตก็พอได้แหละได้อยู่นะถ้าไม่ดีนะแข่งก็จะใช้ทำไมใช่ไหมเรียบร้อยมุมนี้อีกแล้วเอาว่ะฟุตว่ะเอาว่ะเอาไปแล้ว3เอาเวลาไม่มีแล้วครับเอาไป4เอสโชว์ไปเฮ้ยคมเอาหน่อยดิเฮ้ยโดนหัวด้วยเราไม่ตายไม่ให้เอสด้วยว่ะNow for EG and in a map that they were leading from the very get-go, they now finally have the chance to close it out for the first time. It's been an impressive stand from FUT. After just 3 rounds in the first half, I didn't believe in them making it even close to this kind of run. And as we said, we knew that their defense would be good. ถือว่าสวยอยู่นะ Once again, it will be tested. ถือว่าได้อยู่ On their defensive side. แต่มันเวลาไม่มีอ่ะ And that op is going to be bought up by Kiwi here in overtime. ฟาลินมาอีกแล้วที่เดิมเลยเห็นมันนะเมื่อกี้น่ะเรียบร้อยพีไฟจบเลยฟุตชอบเลยว่ะคือมันไม่ควรตายแบบนี้ป่ะถูกปะคือบทจะตายก็แบบสโมกก็ยังมีป่ะเมื่อกี้เขาเลือกที่จะยืนสู้สกิลยังไม่หมดเลยไม่ได้ใช้ยืนรอเท่ากันแล้วเห็นบูซิโอแล้วว่ะแล้วป๊อปแฟดไปช็อตนี้ปึ๊บเจอด้วยเห็นบูซิโอมาอยู่ซ้ายครับช็อตนี้แล้วเอาไป2เรียบร้อยหมดคือดิมอนไม่ควรตายนะเว้ยเมื่อกี้ดิมอนแกไม่ควรตาย
ด่านนี้ที่เขานิยมตีบีเพราะว่าบีมันวัดคมครับคือตีบีไหมไม่รู้แต่ยึดบีไว้ก่อนให้เขาแลบไม่ได้มันจะทำให้ข่าวมันแบบมันช่วยเรื่องแบบข่าวช่วยเรื่องข่าวการยึดหน้าบีได้มันการที่ทีมบุกยึดหน้าบีได้หรือว่ายึดบีลิงก์ได้มันทำให้แบบฝั่งตรงข้ามพื้นที่น้อยมากๆครับมันง่ายกว่ายึดอาร์ตด้วยยึดอาร์ตอะยากอาร์ตเป็นอาร์ตน่าจะเป็นจุดที่ยึดยากที่สุดละมั้งคือในแมปมี4จุดมี B main B link อาร์ตแล้วก็ A main ฉันว่าอาร์ตอะยากสุดไม่ค่อยเห็นทีมไหนยึดอาร์ตถ้ายึดเขาจะยึดแบบ B link B main นิยมมากๆถ้า A main จะยึดใช้สกิลเยอะครับ B main เนี่ยยึดโดยที่ใช้สกิลน้อยมากเสียทรัพยากรน้อยแล้วพอมันใช้น้อยอ่ะมันค่อยไปใช้ข้างในครับมันติดโมลี่อ่ะดิคือคอมเนี่ยถ้าไม่ตี B นะถ้า EG ไม่ไปตี B มันยากกว่าอีกนะเพราะว่า A ทางมันแคบแล้วตัวละคร4ตัวเอเจนต์ที่เลือกมาของฟุตอ่ะแม่งมีโมลี่4ตัวตี A ยากนะเว้ยต้องใบให้โดนอ่ะปามีเคโอไลน์อัพให้โดนอ่ะได้อยู่ไม่งั้นคือเชื่อว่าเอไม่น่าได้ต้องบีนี่แหละก็ต้องยิงไอ้สไนให้ตายไอ้ควี่อ่ะต้องเอาควี่ให้ตายอ่ะถ้าจะตีบีนะpressure that B site. More players than usual here though. EG stacked up with 3 ready for this kind of just sheer muscling of the site. โอ้เรียบร้อยเลยโอ้โหมุมนี้บูซิโอโอ้โห breaking apart this attacking side piece by piece. His third in the round and 14 found another chance to close it out. It seems like both teams have decided to go for the same sort of strategy. This rush B taken back from, well, the echelons of time. Something that has been tried through multiple esports and failing once more, it seems. A close angle not cleared and for มุมมันเยอะอยู่นะดีอ่ะเวลาเข้ามาใกล้แล้วอ่ะช่วงที่แบบเมาควันอ่ะแมปกันไหมถ้าคอมนี้จริงๆมันก็แอบกันอยู่นะแต่ถ้าเป็นคอมปกติที่เห็นคอมบุกโหดมันจะเป็นแบบคอมสกายอ่ะสกายฮาร์เบอร์อะไรพวกเนี้ยเขาเล่นกันแบบเหมือนคอมตั้งรับแล้วมันกลายเป็นแบบด่านมันเลยแบบกลายเป็นตั้งรับเลยเรียกว่าตัวคอมมันส่งเสริมการเล่นตั้งรับละกันฟุตก็ยังมีโอกาสอาจจะโอเวอร์ไทม์ต่อนะเพราะว่า EG ก็ตันครับเพราะ EG ไม่รู้ตีไงตอนนี้ EG หน้ามืดแล้วตอนนี้EG กำลังแย่นะถ้านับตามตรงคือนำมาก่อนกดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีมาก DRX เทียร์ทัวร์นี้นะให้เป็นเทียร์กลางครับอันดับ4 5 6ประมาณเนี้ย4-5-6 เยอะไปว่ะ5-6-7-8 DRX ประมาณนี้เล่นดีอยู่ destroying that turret early, but it's the double down, allowing them to know that there's at least a player on either side. Pop Flash could completely decimate. เราได้แล้วนะไม่ได้ว่ะด่าไม่ได้แถมตาย He actually comes out with a kill. โอ้ฟุตตัดได้แฟดโคตรสวยได้ยิงฟรีช็อตแรกแต่ว่าเทรดไปได้เขาคิดยังไงตัดใจแฟดที่กลางเนี่ยพอมันไม่ใช่สกายอ่ะมันแบบสกายมันโกงเพราะว่ามันแฟดมันรีชาร์จได้ไงมันมาถึงปุ๊บแฟดแล้วยึดเลยจุดหนึ่งแล้วก็รอแฟดรีชาร์จคือมันแบบฉันว่าสกายด่านนี้มันเก่งมากเลยนะไม่รู้อ่ะPIX ท็อป 3 แล้วกันครับเป็นเทียร์สูงสุดอ้าว A triple in the round already and a nail in Foot's coffin. They managed to pick up Jogamo, remove smokes and some utility at least, and they immediately read it.
เขาก็ใจเนาะคือเพื่อนตายที่ A เสร็จปุ๊บ B มันยังพีคออกมาฆ่าจอเกโมได้จอเกโมงงเลยเมื่อกี้อะไรวะสู้กันอยู่ที่ A แทนที่จะโยกไปช่วย A แม่งสรุปมาพีค B งงเลยอะไรวะน่ะเกมเซนส์อะไรของเขาวะน่ะเผยแล้ว1ตัวแล้วเหมือนจะรู้ว่าหลังมาหรือเปล่าหรือว่าหลังมาเรียบร้อยเอาไป4และดีมอนวันเป็นคนที่ไม่เคยถอยถ้าเจอซัดหมดเล่นอะไรไม่รู้แต่ซัดหมดโอ้โหคนนี้มันก็รีแอคชั่นเกินไปรีแอคชั่นพี่มันเวอร์เกินอ่ะบางทีเอาจริงงั้นพี่เอาโฆษณาไปเลย1 ดอกเปเปอร์เล็กซ์พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เราเจอกันตั้งแต่ตี 2เลยนะพรุ่งนี้เปเปอร์เล็กซ์กับ EDG 2 คู่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเปเปอร์เล็กซ์ต้องชนะแล้วก็ EDG ต้องชนะพรุ่งนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะภาพน่าจะเป็นแบบที่คิดยกเว้นจะเกิดสถานการณ์บางอย่างพลิกงานแข่งมาโลอ่ะทุกคนพลิกกันไม่พักอยู่แล้วพรุ่งนี้เจอกันตี 2ครับตี 2 ครึ่งประมาณน่ะถึงประมาณพรุ่งนี้น่าไม่ดูคู่3นะคือดูแค่2คู่จบประมาณน่าจะจบประมาณ 7-8 โมงถ้าชนะขาดก็จบประมาณ 6 โมงครึ่งพอละพรุ่งนี้นะใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นอเมริกามาบช็อตยิง2โคตรเท่จริงทัวร์นี้ทีมจีนมาด้วยครับ3ทีม EDG Fun Plus บิลลี่ทีมที่อยู่นอกสายตาคือฟันพัสกับบิลลี่นะสรุปคือบิลลี่ชนะนาจีเพราะฉะนั้นบิลลี่น่าสนใจใช้คำนี้เลยไม่ว่า NRG จะเล่นพลาดยังไงก็ตามแต่ถ้าบิลลี่มันไม่เอาอะไรเลยอ่ะมันก็ไม่ควรชนะแสดงว่าบิลลี่ก็เอาอยู่แบบเอาแบบยังจัดอันดับให้บิลลี่ไม่ได้นะเพราะว่ายังไม่ได้ดูอ่ะแล้วมันเพิ่งจะแข่งไปรอบเดียวอ่ะจัดอันดับไม่ได้ยังไม่ได้พรุ่งนี้2 คู่ครับคู่แรกคู่2เซกันเลยเป็นตัวสำรองครับเท่าที่ได้ยินมากล้าอาจจะหลอกก็ได้เพราะกล้าพูดในสตรีมบอกว่าไม่ได้ลงสุดท้ายอาจจะลงก็ได้ไม่รู้ครับไม่รู้ไปถามกล้าแล้วกันแต่กล้าบอกว่าไม่ลงสรุปคือโผล่มาแบบแรกปุ๊บกล้าลงมันขนาดนั้นเลยเหรอวะแล้วกล้องก็คือจับคนนั้นคนเดียวอะผู้ชมคนนั้นอะเสื้อขาวที่ทุบเข่าทุบขาแล้วกล้องก็จับอยู่คนเดียวนี่แกจะเอาแอร์ไทม์มาเลยเอาแอร์ไทม์มาเนี่ยไปพักก่อนนักพักฉันก็พักจะได้ไม่ต้องตะโกนเยอะนะทุกคนพักก่อนรอเริ่ม
here now with Coach Potter. Obviously a very, very tough game for you guys. But, you know, you were able to pull it off in the overtime. But I did want to ask, like, after what we saw from FUT yesterday, dismantling T1 on Pearl, I was actually pretty shocked you guys went for it. Was it just because you felt so comfortable with the map, or was there something you saw from FUT that you potentially wanted to try and take advantage of? Yeah, for sure. It wasn't so much about FUT, it was more so for our comfort. Yesterday, our defense looked flawless. We felt like our attack, we made our own mistakes, right? So coming into today, we thought surely our attack side would be much better and much stronger than it was. Unfortunately, you know, FUT, they did a fantastic job. They had a lot of info. That KO knife timing that they were doing on us was really throwing a lot of curveballs our way. It's unfortunate, but you know, we were able to close it out. Bind, we've got something special cooked up on Bind. Okay, all right, Miha, I like that. Back to you guys over at the desk. Full of confidence, as always, there from Potter. I'm Yingsu. I'm back here on the desk with Bola and Doug. You know, it got a little bit close there towards the end. They really made EG work for it. Yeah, I thought FUT were going to be blessed with the 3-9 score, and that was going to happen. But yeah, we were just trolling. It was all a waste of time, unfortunately. But Doug, I mean, Boostio's the truth. Man, he's filling into the villain role so well, where he's got like half of the community that hates him, the other half that loves him right now because of what he's been saying. But when he's performing like that on stage, like, yeah, it's so easy to get invested in his run in the way that he's playing. He probably saved that map in a lot of ways for EG. That's twice now that the guys saved him in OT against FUT too. Like, yeah, I mean, it's a spark. I really want to give flowers to Ethan for that game. I know Mitch and Tom were rightfully giving credit to Calm, but there's a couple rounds that I want to show that are really, really good from Ethan, where in my mind started the catalyst for that 9-3 half, why it was so good on defense. So look at this round here. This is round 3, where he's coming back into B side after they've lost it. He knives, gets 4 people, runs straight through a molly, and gets a kill here on the backside of this. And then what he does immediately is really, really good. Instantly, there's a smoke coming down from Jogomo, and he's nading inside of this. And then he follows up with, you know, the ability to stay backside, stay alive for as long as possible. And here's where he's trying to get mollied out. This is actually for FUT to come in from the backside, buy him some time, and start a pinch on him. But what he does is he flashes into that smoke you just saw right as that happened, and then Maj is swinging on him, but he isolated the fight. Now you're seeing what everybody in the community has been talking about, the amount of assist and the amount of value he's giving towards his teammates here. He's setting up Jogomo in this A main push, and what I want to show is Jogomo getting the first kill, but the follow-up here as Jogomo stays alive on the backside of this and gets 2 kills, you get another flash coming in from Ethan that is just perfectly timed, because the FUT players that are running through this, look at him. He's trying to dodge a flash right now that has not popped yet, and Jogomo is perfectly timed to swing in this. He's going to get blind, but he also gets the kill. These are the moments that I just love when I'm watching Ethan. It's so consistent. Yeah, it's a little bit hectic throwing that flash, but that's the value when there's a threat like that of these flashes consistently with KO that you don't see from other KOs who are playing this role so often. I'm glad you mentioned the assist thing. We have some stats here. That map alone, 23 assists. That's more than what some people get in kills. Actually, coming into this event, Doug, he was leading in average assists per round, and also just assists in general. He's had the most assists out of everyone else at this tournament. Yeah, Ethan's a bad dude, man. And I think the fun thing about an initiator role in particular is a mid-initiator can just kind of go by the wayside. You don't really talk about it. But an excellent initiator, so like some of the best in the world, I think about Leo, I think about Crashies, I think about Ethan in that conversation as well. They stand out in such massive ways, and it's those little things like that lower flash that you were talking about in your last clip, Paula. Those are such a big difference maker. They don't always show up on stats. They don't always even come to fruition. But the value that they offer is just unreal. Yeah, and that's why, you know, it doesn't show up in the kills or anything like that, but there are some minor things. 0.8 assists per round is just crazy. I mean, you're talking 0.4 over an event for a really top tier like controller or initiator. That's the sort of thing that he just eclipsed that. And that's why players like Nismo and others are trying to give him credit, because it's stuff that you can't see. It's stuff in the back lines.
but he also can frag too. I mean, he showed up on LAN again here in my mind. I mean, we're going to move on to Bind next. I want to see a Boostio Reina. I don't know how you two feel about this, but I think that's just what we're missing right now, Doug. The vibes, you know, we got to get some Reina in there. Oh, I think the vibes were great after they won that map, but I don't think they're to the point where they're going to pull out the Reina in the chamber again. I think they're going to have something different. I mean, Potter talked about it in the interview when she was chatting with GB. Like, they have something prepared, they have something ready to go, and I think it's going to be good. I don't think it's going to be that, though. I mean, I would be down for it. I think for me, the read on that grand finals where they played Fnatic on Bind after banning it throughout Tokyo was definitely that was something that they were trying to prep, bringing in that Chamber of the Reina. But I don't think after watching it, it's going to stick around. I mean, granted, I actually think Reina's not that bad when you have a player like Demon1, but I don't know, when I see Boostio playing the Sentinel role and doing what he's doing, I kind of feel like you got to stick with what has been working and not switch things up so drastically. I want to see them go a little bit more standard. Well, the chamber I think is fine. I'd love to see the chamber. I think that makes a lot of sense. Maybe a Yoru at the Reina, I don't know. Well, here is the Prime Gaming agent select. They've kept the chamber. They have moved away, however, from the Reina. What do you guys make of this? This is like that fracture switch, right? Where Boostio goes and plays the Brim. He's quite good at it, but obviously it's not the Jet. And he didn't have that same performance, so I don't mind at all. It's not like anything. Jogma's really good at Raze, and on maps that he does play that Raze, it's insane. For example, Split. It's so good. I think one thing very quickly we didn't really touch on this is the fact that FUT almost pulled that thing off, right? Like, and it was off of Heroics. I think about Krax's 2K and how good he was in that sheriff. That almost converted into a third, if not for Comms Heroics. Like, this FUT team is a team that looked very good, and a couple of things go a different way. We're having an entirely different conversation. I expect that to be a lot of the same here on Bind. I just hope the mental is high, because when they've been one map down in a best of 3, they've only ever won it once, and that was against Attacking Soul Esports back at Tokyo. It's going to be very different. This didn't feel like the same, you know, in the first matchup between these two teams where FUT, you know, lost a big lead and then the mental collapsed. I don't think that was that at all. This was them actually being resilient, so I don't expect the same second map. I actually really think that this is going to be a tight game. Yeah, I certainly hope so. Again, I think they showed plenty of promise. I think, again, it could have been a very different situation. They showed so much on Pearl. So given what we know about the fact that EG don't normally play Bind, given that it's a new comp that we're going to be seeing them debuting, there's a chance at something fun here. Well, let's just see how resilient this FUT team can be, because if they don't win this map, EG will be locking in a place at playoffs. I can't wait to see this. Over to you, Mitch and Tom. Thank you so much, Yinsu, Doug, and Bala. Well, as we get into Bind, expecting some flair from the side of EG, Tom, coming hot off the win in the previous map. You think they're going to take this in 2? Ooh, I don't know. I think it's definitely going to be like a competitive matchup. I don't think the comp they played last time was something I really expected to ever see again, but I do like the fact that they've kept the chamber. I think it gives Demon1 those sort of opportunities to be that little bit more aggressive on that defensive side. That's exactly where they're going to be kicking things off. And, well, for the other side of FUT, as said, they showed resilience in that first map. I want to see if they've still got it here. Have they been able to reset going into their choice? It's definitely where they're favored. Well, Flash going down deep to start it up. We've already got the barriers up and a fight about to come through. Jogamo, although we'll give up that control. Start to slowly fall back towards the A site. Stacked up as it is, though. I think it's fair to say FUT are leaning in towards the very site that EG want them to hit. Very, very close, just on the edge of that smoke. Boostio, though, has managed to sneak right by them, and it'll obliterate from behind on short. 3 kills and 2 players left in the bathroom. The spike down in the open, and this round already in the hands of EG. Look at the repositioning from Calm. I think he might just rob away the potential for that ace to come through. Oh, he's missed the shot, though. Maybe a chance. I don't want to see him get the kill. I want to see Boostio go for the fight, but Calm's being pressured. He won't give up his life for the ace. A captain. He's going up against a full lineup of players. He's not going to get anything done there. It's going to be EG to take themselves the pistol round. And again, it seems like Boostio is so good at positioning himself ready for whatever is planned. Like, the whole idea there is to pop flash straight through the smoke, using that KO to basically garner you that extra space. So he just plays close to that utility, avoids any flash, and just has a perfect backstab on the players of FUT.
pistol round going their way. A good start to the defensive side again, where we kind of expect the majority of rounds to come through for either side. ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเหรอ Now at least. ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแหมพอดูแข่งแล้วเห็นเมตาเป็นเรฟซะแบบจะก็น่ากลับไปเล่นอยู่นะแฮปปี้เลยเมตาเป็นเรฟแล้วมันก็สนุกดีเห็นตัวเมนได้เฉิดฉายเฮ้ยโดนหัวนั่นน่ะระเบิดนี่ไงSerious damage done. ต้องเฟอร์รารี่แล้วป่ะโอ้โหนั่งยิงในสติงเจอร์เขียนชื่อสติงเจอร์เลยอ่ะต้องวิ่งแล้วเปล่าขอดูแผนโบนัสหน่อยวะเนี่ยเวลาดูต้องดูแบบพวกแผนโบนัสแผนอีโคแผนปืนพกพวกนี้สำคัญมากเลยนะเราจะได้เห็นอะไรที่มันแบบมันต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะเพราะว่าทุกทีมก็อยากได้อะวินปืนพกวินโบนัสวินอีโคมันสร้างกำลังใจกับทีมได้เยอะแต่ผู้ชนะในรอบนั้นมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นชาร์จบีเมนไปแล้วครับแผนโบนัสราววิ่งมาชาร์จยันบ้านแล้วคือสู้แฟนดอลมีการเดียนจะบอกว่าเอาสติงเจอร์ไปสู้แฟนดอลเหรอมีการเดียนถือว่าสักเซสนะประสบความสำเร็จในการชาร์จก็คือเป็นแผนโบนัสราวของ EG ที่ได้ผลบางทีฉันก็สงสัยว่าเมื่อกี้เขาตั้งใจให้มันปาแล้วได้กลับมาที่เดิมหรือเปล่าเฮ้ยแฟนดอลแฟนดอลก็สู้3กระบอกไม่ได้นะเว้ยAn ambitious play from Giacomo and it works out because he left. จอเกโมแอบรีบไปนิดนึงนะเมื่อกี้นะรอเพื่อนพีก่อนเมื่อกี้น่าจะสวยเลยแต่ไม่เป็นไร4-1ครับเมื่อกี้ The difference is with Pearl though is that they took a risk. They bought an operator up. They used their ชนะชัวร์ว่าสกายมาเลยนะมันขนาดนั้นเลยคือสกายมันเก่งนะแต่ they had a pistol. They still had a stinger. They just went pushing ไม่รู้ all the way down. In towards the fountain and 1-2 fights แต่สกายมันเขาใช้ว่าท็อปอินิเชเตอร์ตอนนี้คือสกายรู้สึกว่าอินิเชเตอร์ตอนนี้ตัวที่ดีที่สุดแบบครบเครื่องทำได้หลายอย่างคือสกายมันแบบมันครบเครื่องจริงอ่ะมีประโยชน์จัดๆเลยเล่นในควันแบบนี้มับโอ้โหทะลุควันเอ้าเสียปืนเลยต้องปล่อยเขาเก็บกระบอกนั้นอ้าวไม่ให้เก็บว่ะไม่ให้เก็บว่ะนี่ไงทันออกมาบีบเลยแล้วจ่ายอันตีเอาชัววินเอาชัววินว่ะแฟตหลอกปึ๊บ No punish and all the while it's a slow flank from Demon One biding his time with the spike รอให้ปั๊บแล้วก็ยิงหลัง EG ตอนนี้ไหวกับ DIX ไหมฉันว่าไหวไม่ยากเลยฉันให้เทีย EG สูงกว่า DIX นะณปัจจุบันถ้าซัดกันซึ่งหน้า EG น่าจะมีภาษีที่ดีกว่า Coming through from Boostio, attempting to try and push through that smoke. Again, like we've already seen FUT manage to bring back a huge deficit, but มันขนาดนั้นเลยมันขำขนาดเลยเหรอ Look, I mean they're happy enough with a 4-0 lead after the third round going. 4-0 ยังไม่ขาดนะเพื่อน 4-0 ไม่ได้ขาดนะจะดีใจตอนนี้มันยังเร็วเกินไปหรือเปล่าโหแล้วชาร์จมาแบบนี้ไวเปอร์เล่นไงวะเนี่ยเล่นยากแล้วมอดเล่นยากแล้วถ้าโดนอย่างนี้เพราะว่าไวเปอร์มันจะเก่งถ้าไม่ได้เดิน Aช็อตเรียบร้อยเลยตายด้วยประเด็นเลยเรียบร้อยวินนี้โดนอีก 5-0 ไอตัวทำเกมมันตายก่อนอะไวเปอร์มันตัวทำเกมอะคอมโบล็อกขาบอลลี่หลังไซด์บอลลี่อีกทีนึงโดดเข้าสวยอยู่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย It around through elbow that's being caught. Hey! Jogamo. Showstopper got nothing, but the rifle gets 2, and the nade would have been enough to close it. Yeah, got to step away from his own nade. มันเอา RPG ยิงทะลุมันได้ที่ไหนล่ะ EG barely breaking a แล้วคือสเปรย์เมื่อกี้คือคอสแฮมไม่ได้ I'll be honest, that second shot didn't look like. ใช่ว่าคอสแฮมมันก็ไม่ได้อยู่ใกล้ตัวศัตรูเท่าไหร่มันกระสุนมันปลิวเข้าไปเข้าหัวแตกเลย It works out. เนี่ยปั๊บเขาให้ I ยิ think ง he อะไร does ก่อน most damage to himself through the Molotov, and it's just ridiculous. สมที่เป็นจอเกโมจริงว่ะ Manages to survive the round as well. And we are in ส the มแล้ว center สมแล้ว of จ the ริง last map. ๆคือมันเป็นคนเล่นแบบนี้จริงๆเว้ยคือดูแล้วเอาจริงๆนะถ้ามาดูทีม EG เล่นแล้วมันก็เพลินนะสไตล์การเล่นมันแฮปปี้ By the way. The ult starting to build up for แบบมันทำอะไรวะมันก็อะไรวะอยู่นะช็อตเมื่อกี้แต่มันได้อะแต่มันแอบอะไรวะอยู่นะ They can get into a position. Pop flashing through the smoke early in the round, but just look how passive the defenders are. โอ้ย They know what's เหลือ online. 30 They know the ults are สเปรย์ไป available. They're not looking to get in those sort of fights. Oh, that snake bite actually got very close to cracks as the smoke went down. That could have been bad. ถ้าสเน็กไบคู่เนตเมื่อกี้คือไปเกิดแล้วนะแล้วโดดเข้ามาแบบนี้แตกเนี่ยจอเกโมเอามา2ไปยิงใครวะหน้ากล้องไม่ได้จับ Kiwi and cracks so very Oh! low, and looks like Maj just joined the club. Sure, they've got the Côm. sight, they've done the ไม่ damage ค to ม Viper's Pit. Now that could be ใครเห็นก็ว่าคมไม่คม Maj 56 HP, staying alive inside of it will be a real อุ้ย challenge. เรากัดโดนแล้วตัดสินใจกดเอาติเลยครับเรียบร้อยเคลียร์ไวเปอร์ไปเทรดไวเปอร์พิทกับออร์บิทัลสไตร์เรียบร้อย เทรดไปแล้ว chance of taking down the demon. That is Demon 1. Oh. Oh. How dare you? How dare you? Twitter's gonna go wild at that one. Sorry, X or whatever it's called now. People are reposting that. Twitter ว่ะ They call it now. sorry X 6-0. they have changed their name from Twitter They used the ไม่มี Twitter แล้วครับ X call. I understand it. Maybe starting to feel a little bit desperate. Jorgamo as well. You could just see it. Every single fight he takes. สวยๆไปช็อตนี้เกินไป 13-0 แล้วเกินไปเมื่อกี้โดน 9-1 ยัง 9-1 ยังมาโอเวอร์ไทม์ได้เลยนะ One for Com as well. That Viper's Pit maybe utilized to lock down showers. He's set up there at the beginning of the round, but I'm more interested in Demon 1. 6-0. Still yet to die. ยังมันยังไม่จบชาร์จแบบนี้ไม่ให้ไวเปอร์เล่นเขาพยายามจะตัดไวเปอร์แล้วโดนไวเปอร์ตัดเรียบร้อย Finally, he'll be put in the grave. Moj not สวย falling งาม for the สำหรับ same ฟุต tricks as the last round. Yeah, holding the pixel. สวยงามสำหรับฟุตคือถ้าแบบเนี้ยตรงไอช็อตจะเหนื่อย dealt with in round คือไอสโมกบ้าเนี่ยที่เขาเล่นอะไวเปอร์อะไอสโมกเนี่ยนะคือมันทำให้แบบโอ้หลังพังเรียบร้อยเรียบร้อยเลยโอ้โหแต่ไม่ได้เพราะมีคนเห็นครับอ้าวแล้วโดนบัคแท็กใจเย็นบางทีถ้าก็ดูทีม EG มันก็เล่นบ้ากันไปนะบางทีอะอ๋อเรียบร้อยเฮ้ย 1 HP and around the corner he goes. He's made it out. I'm going to post. มีสตันไว้ทำไม Maybe he still has a chance. มีสตันไว้ทำอะไร By the Tiger. I thought he was dead to rights. Very nearly was. He'll get himself into an น่าสงสารจัด It would be one hell of a way to สตันออกมานั่งยิงปุ๊บโดนเข้า themselves around, but he's up against Com. All reliable. Someone เศร้า who's นะ been devastated แต่เอาจริงนะ in the first map, repositioning. ถ้าเมื่อกี้ไม่รีบวิ่งทะลุควันไปอ่ะ พวกแกชนะไปแล้ว Just basically waiting as he wraps all the way back around. The fact is, ชนะแล้ว EG time is not on the จะรีบ side. ไปไหน He can't really take Uh. this one slow because that orbital strike is going to buy a lot off the clock, and that's all that a captain is playing for. Just waiting those extra few seconds. He's going to get caught a little bit. He can't go anywhere near that snake bite though. And now the time ticking so low. At a captain, he can't move. He's got to wait for at least a second, but the time is already gone. He'll be able to win it. The 1 HP Red Bull clutch. And FUT finally have a round. อยากให้ย้อนไปดูไหมทำเอาไหม I love these. They're great.
ไม่แต่เมื่อกี้พลาดจริงทำเอาเหรอสรุปทำเอาเหรอเนี่ยจอเกมมุกมาปุ๊บตัด1ปุ๊บตัด2บูซิโอรอก่อนพี่จะรีบไปไหนทำเอาปะมันขนาดเลยเหรอทำให้เป็น call by FUT ขอทำเอาแล้วเราย้อนกลับไปดูช็อตเมื่อกี้กันนิดนึงโอเคนี่นะมาตบหลังกะจะเอาเยอะแต่ว่าเขาหันมาพอดีได้ตัวหนึ่งปึ๊บบวก1-1ชนะ4-3แล้วนะปึ๊บช็อตเนี้ยเนี่ยช็อตเนี้ยนี่เลยช็อตนี้เลยทำไมวินเมื่อกี้ EG ถึงไม่ได้นี่เลยไปไหนเนี่ยไปไหนพี่จอเกมโมทำมาดีๆอยู่ข้างหลังรอคอร์สไฟอยู่พี่วิ่งทะลุควันไปคือถึงจะฆ่าได้ตัวหนึ่งก็เถอะแต่เมื่อกี้ถ้ารอมันจะแพ้ยังไงวะเนี่ยจอเกมโมยืนอยู่ตรงนี้คือจอเกมโมบอกว่ารอมันออกมาแล้วคอร์สไฟพร้อมกันไหมไม่อะบูซิโอบอกไปดีกว่ามันต้องจบแล้วเปล่าวะ 2-0 น่ะค้างเลยเห็นแล้วหงุดหงิดว่ะช็อตเมื่อกี้ 7-0 ชัดๆเมื่อกี้โคตรได้เปรียบออกไปแรกตายสูสีเลยรอดูอยู่นะนิมอนอัลติเนี่ยเหนื่อยโมเมนตัมไหลเลยโมเมนตัมไหลไปที่ฟุตI know that there's a couple of players in here, but knowing and dealing with them is a different thing altogether. The problem is เสียได้แทนว่ะเสียได้แทน EG อ่ะแล้วถ้าไหลแบบนี้ล่ะก็ถ้าไหลแบบนี้เริ่มไม่ดีแล้วนะการเงินยังถือว่าพอได้ครับถ้าแพ้อีกรอบหนึ่งมันได้เงินบวก500 2,400 ก็พอได้ผมไม่ได้ถึงกับว่ามีเงินเหลือเฟือแต่ว่าอาจจะต้องเซฟกระบอกหนึ่งเพราะว่าสกายจนละสกายเงินหมดละThat has certainly set them up for success. Timer ticking low towards the end of the round. That spike detonating as we speak. And they haven't found Kong. He's nestled his way into the bathroom. Rifle. ดูแล้วมันเซ็งมาละเอาเมื่อกี้ตอนแรกฉันบอกว่าอะไรนะ TIEG อยู่ท็อป 3 แล้วน่าจะชนะ DIX ใช่ไหมเปลี่ยนคำพูดได้ไหมฉันว่าต้องขอถอนคำพูดแล้วว่ะถ้ายังเล่นแบบว่าเอาฮาอาจจะไม่ไหวกับ DIX นะ DIX มันเอาตึงอะดิถ้าเล่นเอาฮาอย่างนี้อาจจะไม่ไหวกับ DIX คือถ้านับศักยภาพทีมฉันว่า EG เหนือกว่าแต่ถ้าติดเล่นอ่ะอาจจะโดน DIX ก็ต้องมาดูกันอีกทีไม่รู้จะได้เจอกันหรือเปล่าคู่นี้คู่ EG DIXชอบใครใน PIX ไม่มีนะเพราะว่าในทีมแต่ผู้ชายตัดสินใจยากเลยอย่างนี้ไม่มีนะIt's lighter. The foot set up from Maj going to allow them to creep up close. Not just the wall, but also the orb that's in play. ด้วยโมเมนตัมไหลแล้วจาก 7-0 จากที่พวกนายจะต้อง 7-0 ไหลแล้วนะเลข 7 ยังไม่เห็นเลยนะตอนนี้นะไม่เห็นเลข 7 แล้วนะไหลเลยวินเดียวโมเมนตัมเปลี่ยนอะโมเมนตัมเปลี่ยนเลย
They are going to see the lamps. เฮ้ยอะไร The timing doesn't work out though. And a captain finding another เสียดาย Kiwi ever crisp. ทามมิ่งเฉยๆเขาเช็คซ้ายแล้วกำลังเช็คขวาอยู่กำลังเช็คซ้ายแล้วมันไหลเลยไง Takes his head from his shoulders. จาก 7-0 น่ะตอนนี้ EG ยังไม่เห็นเลข 7 เลยอะ Stop this one being another flawless he will. But other than that, they have found their footing in this game, starting to build back in. That's what it's all about on the attacking side, just finding your legs. They've done that. ถ้าเล่นกันแบบนี้ต้องเรียกโค้ชวูมาวาก Although he'll be เอาโค้ชวูมาวาก no one else to swing that corner. So again, the เป็นไงอะ brought through to the เอ next อ round. ชนะง่ายๆไม่ชอบวากสักทีดิทำเอาวากมันสักทีมันต้องวากแล้วอ่ะคือชั่วโมงนี้คือถ้าทำแบบนี้ยังไงต้องวากซะหน่อยละเรียกสติกลับมาหน่อยไหลเลยคือจากที่จะได้ 7-0 ตอนนี้ 6-3 อ่ะไหลแล้วอ่ะมันไหลแล้วอ่ะดิโฆษณาไหลแล้วอ่ะดิตอนเนี้ยเสียวินเสียอีโคโนมิกทีมเสียโมเมนตัมทีมโอ้ดูจะพยายามดูคู่ใหญ่ทั้งหมดครับเดี๋ยวโพสในเฟซแล้วกันเดี๋ยวโพสในเฟซดีกว่าว่าวันไหนมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าจะโพสเป็นวันต่อวันนะเพราะว่าไม่รู้ว่าใครเข้ารอบตกรอบคือตอนนี้มันยังไม่เห็นชัดเจนว่าวันไหนจะมาวันไหนจะไม่มายังไงก็ต้องคอยอัปเดตเดี๋ยวจะอัปเดตในเฟซแล้วกันในเพจคือถ้าไทม์เอาแล้วยังไหลอยู่ก็แย่นะ EG รอบนี้จะสูสีต่อนะแล้วด่านนี้คือมันใช้คำว่าบุกค่อนข้างยากพอสมควรค่อนข้างยากครับBut they're opting to put most of the resources into round 11. Maybe try to close this one out on an 8-4 half. It wouldn't be a bad อยากรู้จังโค้ชพูดอะไรแต่ไม่น่าจะพูดถึงข้อผิดพลาดนะปกติแล้วเขาจะไม่คือโค้ชที่ดีจะไม่พูดข้อผิดพลาดในเกมอยู่ละมันไม่มีเหตุผลที่ต้องพูดอ่ะมันผ่านมาแล้วน่าจะต้องพูดเรื่องว่าจะแก้ยังไงเนี่ยโดนขนาดนี้อัปเดตในชุมชน YouTube ด้วยได้เลยครับได้เลย YouTube Community สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ Facebook เนาะได้เลยอัพเดี๋ยวพิมพ์ไว้ใน Community ด้วยเดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวพอจบวันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีคู่ไหนที่แบบคอนเฟิร์มว่ามาแน่เป็นไปได้นะ 6-6 เป็นไปได้นะถ้ามันไหลไปแล้วอ่ะแต่จริงแล้วอ่ะ EG ถือว่าแผนตั้งรับแก้ไวเปอร์ดีครับแผนตั้งรับอันเนี้ยที่เอามาแก้ไวเปอร์มันดีอ่ะวิธีการเล่นไม่ให้ยึดหน้า A อะไรไม่ให้พื้นที่ตรง A ช็อตอ่ะดีแล้วก็มีเลิกบ้างเพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่เล่นเซนติเนลทำมาดีทำการบ้านมาดีมากครับ EG จริงควรได้นะนี่นะทำการบ้านมาดีมากโอ้เรียบร้อยเลยโอ้โหแคนเซิลเมชั่นอย่างสวยแล้วเทกันไป 6-4 ครับจากจะได้ 7-0 แบบใครเห็นก็ว่าได้อะ 7-0 กลายเป็น 6-4 แล้วอาจจะไม่ได้ 7 เลยอาจจะไม่เห็นเลข 7 เลยด้วยซ้ำเป็นไงพลาดวินเดียวเสียวนานเลยแล้วพอทีมนี้มาย้อนดูรีเพลย์ตัวเองก็คือน้ำตาจะไหลอ่ะเศร้าแล้วถ้ามันพลิกนะแล้วถ้าฟุตชนะนะบอกเลยน้ำตาไหลอ่ะ EG อยากเห็น EG แพ้ว่ะอยากเห็นข้อผิดพลาดครั้งเดียวที่ทำให้ทีมแพ้แต่ยากถ้าคิดว่ายากมันทีมมันเล่นดีกว่าจริง EG เล่นดีกว่าจริงมันพลาดแค่รอบเดียวไม่น่าจะทำให้แพ้ครับต้องพลาดอีกต้องอีกอ่ะ
competed ถ้า EG จะแพ้ต้องมี for the อี round ก and even ต้องพลาดอีก cost FUT some of their big ultimates, some of their utility. เปเปอร์เล็กคืนนี้ตี Now, 2 as ครับ we move into round number 11, this is where they look to capitalize on all the work done before. Very passive stance. A lot of this Sky utility from Ethan's being used to lock down control, even over Bathroom late into the round. We've seen the Tiger go through. But Ethan spotted players on B long this time. That might put a spanner in the works for the side of เขาเริ่มไม่กล้า คือพอ EG เล่นดุดันที่ A shot อะตอนเนี้ยฟุตเริ่มไม่กล้าเดิน A shot ลองสังเกตดิปกติไวเปอร์จะเดิน A shot ลึกเพื่อเคลียร์ก่อนอะไรเงี้ยเลิกเคลียร์อันนี้คือใช้เวลาแบบคุ้มเลยอะไม่กล้าเดินไม่กล้ายึดครับทีม Envy เปลี่ยนชื่อเป็น Optic Gaming ครับโอ้แล้วมอลลี่ไปตรงนั้นโดนคมยังไม่ได้เล่นเลยเหลือ 3-5 แล้วจะโยกกลับมา A แล้วติดออฟแล้วจ่ายออฟไปรอบซ้ายไปเพื่อให้ออฟเล่นไม่ได้แล้วปัดช็อตนี้ยิงไม่โดนไหลแล้วไหลแล้วไม่ได้เห็นเลข 7 แล้วเพราะอะไรเพราะนายเลือกที่จะเดินทะลุสโมกไปตายไหลเลยบรรยากาศทีมตอนนี้เป็นยังไงบ้างขำออกไหมตอนนี้ขำกันไหมเนี่ยคือทีม EG เป็นทีมอารมณ์ดีนะมีตลกเฮฮาอยากเห็นหน้าทีมตอนนี้โค้ชเครียดแล้วคนหนึ่งตอนนี้แน่ๆมั่นใจว่าโค้ชคือเครียดแล้วแต่คนอื่นตอนนี้ยังขำกันอยู่ไหมยังครับมันยังไม่จบได้ดูยาวๆอย่างเงี้ยบอกเลยคู่เนี้ยNice work from Ethan though, and he does have some support. He doesn't even need it. This man seems to be the master of the SMGs. It was the Stinger in the last map, the Spectre in this one. ถ้าสเปกเตอร์มันจะโหดขนาดนี้มันโหดขนาดนี้เลยเหรอวะสเปกเตอร์นะเว้ยเอาอีกเหรอพอแล้วสเปกเตอร์คุ้มแล้วโอ้ได้2ตัวนี่คุ้มมากแล้วนะอุ้ยเอาหัวไปอีกคนนึงแต่ไม่ตายแต่ได้หัวเอาว่ะดับเบิลช็อตกันว่ะเจ้าเกมโมมีบัคแท็ก2 ลูกโอ้ยอย่างนี้เพลินบ้าIt forces him out of his spot into the open, but that's not good enough. With a judge in hand, 4 bullets. Mr. Fallen needs to swap that over. He knows where that player is coming from now, at least, so the plant can be found. I like the... Oh, sorry, I was going to say I like Com's idea to reposition down through long and grab one of the weapons. Instead, he is going all the way around. It's definitely the least expected of all of the options. I don't think there's any world where Mr. Fallen is watching back towards the spawn. This is the most 5-head play I think I've ever seen. There's no reason for Mr. Fallen to begin to check this, but it has come into his head that this could be the chance. I don't know how Mr. Fallen read that one, but it's the ace to bring this 6-6 on the half. The big brain IGL evening things up, and well, a streak back from either side, but have leveled it at the break. สมองพี่โตจัดจริงๆฟาลินสมองพี่โตมากเฮ้ยคือถ้าจะบอกว่าการตัดสินใจเมื่อกี้แม่งคือแบบคือคอมเล่นดีแล้วเล่นดีแล้วแต่ฟาลินนี่สมองโตจริงคือคำนวณเวลาปุ๊บรู้ว่าไม่ออกทางนี้แบบกะระยะว่าถ้ามันโยกมายาวต้องใช้เวลาประมาณนี้แล้วยาวไม่มาอูก้าก็ไม่มาลองหันหลังไปดูดิโอ้โหสมองโตคนเนี้ยได้อยู่สมองโตเลยเอาโฆษณาไปเลยได้เซนส์ดีจัดไม่แน่ใจว่ารู้ด้วยหรือเปล่าว่ามีจัดอยู่ในมือไม่แน่ใจเรื่องนี้แต่แบบตัดสินใจแบบโคตรดีเลยดีมากคือรู้ว่าอยู่ฮูก้าล่าสุดรอกลัวว่าจะอ้อมยาวเสร็จปุ๊บแล้วก็รอแล้วพอรู้สึกว่ามันนานเกินไปค่อยดูหลังคือแบบ
เอาว่ะ ภาพสโลโมชั่นยิ่งดูยิ่งตลกช็อตนี้ตลกจริงจะบอกว่าเซนส์ดีกว่าไม่ได้นะต้องบอกว่าดีทั้งคู่ครับดักถูกก็คือมันดีทั้งคู่อ่ะมัน1-1อ่ะทุกคนเวลาช็อตมัน1-1มันแบบอะไรก็เกิดขึ้นได้อ่ะแต่เอาจริงนะแต่เอาจริงๆเลยนะ70น่ะกลายเป็นไม่ได้เห็นเลข7อ่ะจากที่แบบตบเขายับยังไงก็70ใครเห็นก็แบบตบยับออกไปตายทีเดียวโมเมนตัมไปเลยอะแล้วก็ไม่ได้อีกเลยสักวินอยากเห็นฟุตชนะจัดๆนะตอนนี้บอกเลยให้บทเรียนEG หน่อยว่ะจริงคือให้บทเรียน EG หน่อยให้ทีม EG ได้แบบได้รู้สึกตัวแล้วก็ไปพัฒนาเหอะเพราะว่าถ้าชนะเดี๋ยวจะไม่เรียนรู้กันอีกคือถ้าชนะอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบชนะว่ะแล้วไม่ศึกษาแต่ถ้าแพ้อะน่าจะไปทำการบ้านเพิ่มเพราะฉะนั้นด่านนี้แพ้เหอะ EG They've been very good good when they need to pick up the rounds. They do. We saw the streak back in the last map, and they still closed it out in overtime. The last round is. ฉันไม่รู้ว่าคนในทีมเป็นยังไงนะ EG อ่ะถ้าเป็นคนที่จริงจังแบบดุอ่ะเล่นแบบว่าดุอ่ะถ้าเป็นคนดุอ่ะน่าจะซัดแบบแข่งจบนะแต่ว่าตอนแข่งไม่น่าซัดครับมันเสียบรรยากาศทีมยกเว้นว่าเป็นแบบมือสมัครเล่นนะพวกนักแข่งมือใหม่อาจจะซัดกันเองตอนแข่งซึ่งถ้าเป็นระดับมืออาชีพไม่น่าจะมีใครทำนะแข่งมานานแล้วน่าจะรู้แล้วว่าในแข่งไม่ควรทำลายมูดอย่าไปทำให้เสียอารมณ์พลาดก็คือพลาดครับปล่อยแล้วเดี๋ยวคุยกันตอนจบEG had some ideas to go aggressive afterwards, but they've fallen back into defaults. Nice crossfire to play with Jogamo. First point of contact, and then the swings come in, but he went a little too wide. No one able to trade out on that foot. Managed to find themselves a duel for free. Calm under pressure as well. Players starting to get close to the back. Now another for foot. As they desperately try to hold on to control, EG are just being pushed back. Hardly any damage being done by this squad. ไหลยาวๆอย่างเงี้ยบอกเลย They do have to get themselves the defusal, okay, you know, and Kiwi taking his time to go back and get himself that surprised that he's the one who needs it, considering essentially Moj to get the majority of the kills in that one. ไม่มีใครอ่ะไม่มีทางรู้ว่ามันจะมาภาพเนี้ย A big start to this one. We've seen both teams on that defensive side claim ดูดิ considering a เหลือเชื่อ flawless from a 5v5 retake, it's not something that really comes with high expectations. และกำลังใจมาเลยฟุตตอนนี้บอกเลยกำลังใจมากันแล้วครับโอ้โหจงแพ้จงเรียนรู้จากความพ่ายแพ้เรียนรู้จากความผิดพลาดและพัฒนาตัวเอง Well, they're certainly grouping up. แล้วมันตียากกันดิแล้วเอาอีกแล้ว You've got to be joking. This guy running around, grabbing the heels, somehow not dealt with. มันทำอีกแล้วโจกันบุ๊กมันทำอีกแล้ว Now low HP, pressured from every which side. Still somehow clinging on to life, but that's too much longer. EG, 7 rounds in a row they lost, and this is the one that they come out on top in. คือวินที่ได้มันคือวินอย่างเงี้ยอะไรวะเนี่ย I think it is something that was beautifully brought up on the desk by Bala. It's the supportive flashbangs. Stinger over the top here from Ethan. สเปย์ Two of the freest kills for Jogamo. Sure, he still had to hit the shots, but when both of them are completely blind from a sky. โค้ชยังงงอ่ะได้ไงวะเนี่ย There's just so little that they can do about it. แบบ And that trend is อีหยังวะ huge. ฟอร์สมาเอาสติงเจอร์เก็บ3สเปย์อะไรวะเนี่ย
again is going to be the low investment. นี่กะเอาความสนุก A real chance คืนความสนุกให้ผู้ชมอย่างเดียวเลยป่ะเนี่ย finally get themselves เอ a อ lead in this นี่พวกนายจะคืนความสนุกให้กับผู้ชมอย่างเดียวเลยเหรอ Com with a double. เอาจริง Really a chance to retrieve any weaponry. นี่มันของจริงอยู่แล้ว A resounding response from the evil genius side. The attackers building up rounds already. ฟุตไม่ได้พลาดนะฟุตไม่ได้พลาด Streak of FUT. แต่ระดับทีม EG มันไอ้นี่กว่าอยู่นะ On the back foot now. คือถ้านับก็ดูที่เจอไว้ดิ เจอไว้ EG 20 นะ Some bonus material coming through, in particular Ethan just on that. แต่ถ้าทำอะไรแบบตอนวิน7อีกอะอาจจะไม่ได้ Especially that Viper wall. คือทีมดีกว่าจริง แต่ถ้าไม่เล่นปิดวินแบบชัวร์ๆมันก็มีโอกาสพลาดเยอะครับโอกาสพลาดมันเยอะไงถ้าเราไม่เอาชัวร์แกยิงใครวะ Down there in the crowd, please. That one was straight through the smoke. Big start to the round as well. Bear in mind that ถ้าว่าต้องทำแบบโจเกโมะว่ะจริงเล่นปืนที่มันสเปรย์เนี่ยแฟนทอมสเปกเตอร์ซิงเจอร์แล้วก็คลิกค้างไปมั่วไปไม่ยิงใครวะน่ะสเปรย์อะไรของเขาวะน่ะไม่ต้องซื้อแล้วไม่ต้องใช้แล้วปะหาสกินสเปกเตอร์ไม่เจออะได้อยู่ตัวหนึ่งฟรีแมนอยู่นะช็อตเมื่อกี้มันแบบเป็นช็อตแบบมูฟเมนต์แบบกระโดดอะได้อยู่ถือว่าโอเคถือว่าเทรดโอเคเพราะว่าปืนก็ไม่ได้สู้ได้เทรดสวยอยู่แล้วเจอพลังของเบอร์ด็อกแฮสเปกเตอร์ของอีสันThe spike now can be tapped to bait these players into the open. Ethan will be caught. โดนอย่างนี้ไม่ไหวแล้วมิสเตอร์ฟานินก็บอกไม่ไหวเหมือนกันครับช็อตนี้เวลาไม่มีแล้วครับยิงได้ก็จบเวลาไม่พอแล้วครับเริ่มเอาชัวร์นะเริ่มชัวร์ยังช็อตเมื่อกี้เล่นเอาชัวร์อยู่นะ EG อ่ะเริ่มเข้าคอมโบThe early battles going in their direction, just the effective trade-outs. เจ็บลูกแก้วเหรอ Weaker weapons never a deterrent for players like Ethan, and now sat 9-7 in the lead. It's looking like maybe a bit of a hero rifle onto Mr. Fallen. ยิงอะไรก็โดนเว้ย in the last round, and มันได้เว้ยแต่เริ่มชัวร์แล้วนะเริ่มสังเกตเห็นความรอบคอบในทีมมากขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ว่าถ้าชนะขาดเกินไปเนี่ยโอ้เม็ดแจกเม็ดเฮ้ยกระสุนมีอีกเยอะไม่ต้องงกแน่ทำหน้านิ่งด้วยดิไอ้นี่มันยั่วโมโหมันทำหน้านิ่งใส่ด้วยไม่มียิ้มครับไม่มียิ้มไม่มีเฮไม่มีอะไรทั้งนั้นเคาะแล้วก็เคาะศพต่อแล้วก็ทำหน้านิ่งไอ้นี่มันได้เว้ยจริงๆมันนักยั่วโมโหอยู่นะไปต่อไหมไปต่อไม่รอแล้วนะไปคนเดียวด้วยว่ะถ้าดูจากแบบตอนนี้ก็คือดิมอนจะซัดกับทุกคนแล้วเคาะพอแล้วโผล่2ตัวแล้วบีเคลียร์แต่มันเอาอยู่นะนี่วันน่ะไม่ได้หมายถึงความแม่นนะหมายถึงความกวนตีนนะได้อยู่นะเคาะไป2แล้วอยากจะเคาะตัว3เคาะเสร็จเคาะศพต่อสิแล้วทำหน้านิ่งแล้วกล้องจับด้วยนะมันต้องมีรีเพย์อ่ะช็อตเมื่อกี้ no reaction just click head earlier on this was a stinger and a sheriff. With these upgrades, they look to charge forward, see what damage they can deal, and right away it's Jogamo falling, late flank from Cons. 4 คนมันน้อยเกินไปเหรอเวลาไม่พอแล้วเล่นชัวร์วินแล้วอย่างงี้ไม่ทันแล้วมีคนตบหลังคนนึงสมองโต
the swing through, and yeah, look, it's being set up. They're going to โอ้โหจ่ายตีเลย an ulti already. ไม่ต้องจ่ายก็ได้ปะวะ It's better than it looked like it could be for this squad. แอบเปลืองนะ They've วิน even นี้ dropped Boostio on the way back out. วินนี้แอบเปลืองนะ Ultimately too far gone, but the damage considerable. ใช่ว่าวินนี้โชว์วินแล้ว เพราะว่าคอมตบหลังคือคอมมาหลังแล้วคือฝั่งตรงข้ามคือโนครูอะไม่รู้อะไรเลยมาว่าแล้วต้องรีเพย์เคาะแล้วทำหน้านิ่ง Oh, the crowd's a little mixed on that one. Oh, we love to see it. Demon 1 certainly getting his confidence back. 14-9 right now. You've seen him with a far more convincing score lines for himself. Maybe you can praise FUT for how well they've avoided him. เหลือ2คนเมื่อกี้5 ต่อ 2เสียปืนเสียอัลติ Tour de force online เนี่ย and looking for EG some victims early on. This is a scary round. Already hyper aggressive. 5 ต่อ 2 นะเมื่อกี้สรุปเสียปืน4 กระบอกเสียอัลติ In the air, drop down from above. Death reigns. สเปรย์เข้าไปจอเกโมไปเราโชว์พลังสเปรย์เข้าไปยิงอะไรก็โดนสเปรย์เข้าไป Two players remain once again. Morgan cracks in a similar position to what we saw in the last round. Do they even go for this? ช็อตตี้ปลาบุ้ง Hiding within. ไม่ตายเหลือ7 7 HP, but that might deter you from going for this any further. Even the Viper's pit down, well, it's online. It's not going to go down in this round, though. Not with that low of HP. Cracks has to. เหมือนจะโอ้ยไวอยู่ for the squad, and he's ไวอยู่ okay, now there's an actual chance. They've seen the เอ้ย corner. Demon 1 is down, and Calm miles โดนไปอย่างนี้แล้วไม่มีไลน์อัพแล้วออกมายิงช็อตนี้ได้ไป1 ตัวเรียบร้อยครับ Just 1 HP. A fight now baited, but Calm, he is biding all the time they need. EG ได้อยู่คอมได้อยู่แต่มันมาถึงตรงนี้ได้ยังไงวะแต่ละวินคือทุกคนสังเกตดิรู้สึกป่ะว่า EG เป็นทีมที่ไม่ค่อยโชว์วินรู้สึกป่ะแบบเปิดดีแผนดีอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบรู้สึกไหมว่าความชัวร์วินของ EG มันดูแบบไม่รู้ว่ะดูแล้วมันรู้สึกแบบมันเป็นการได้วินที่แบบลุ้นอ่ะลุ้นเดือนตัวสุดท้ายอ่ะได้เหรอวะได้แหละโฆษณาไม่กลัวนะกล้าเกินไปไม่ค่อยเห็นแบบพอดู EG เล่นแล้วแบบรู้สึกไม่ค่อยเห็นเรื่องการคอร์สไฟล์ไม่ค่อยเห็นเรื่องการเทรดอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นเลยคือตอนนี้ทีม EG ที่เป็นปัญหานะเท่าที่มองเห็นนะคือการปิดวินเปิดดีครับยิงแม่นเปิดดีแผนเซตอัพโคตรดีแต่ตอนปิดวินตอนที่คนเหลือมากกว่ายังเล่นไม่ค่อยดีรู้สึกแบบรู้สึกตอนที่จำนวนคนมากกว่าการตัดสินใจของทีมมันยังไม่เป็นหนึ่งเดียวกันอ่ะยังไม่สามัคคีกันเท่าไหร่เนี่ยแผนเปิดแผนอะไรดีมากเลยเนี่ยดูเปิดม่านมารอบนี้ A ช็อตไวA ช็อตไวปุ๊บมาตัด1ถือว่าแครกทำดีถ้าเมื่อกี้ปล่อยแล้วไวเปอร์ตายแล้วยึดยูฮอได้นะจบแล้วคือมันจะแบบเปิดวินแบบ GG อ่ะ A แตกครับเพราะว่าพอไวเปอร์ตายปุ๊บยึดยูฮอได้ด้วยลูกซองมันจบแล้วเอาจริงเจ้าเกอร์เวลเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองเหมือนกันแหละสไตล์การเล่นนะมันไม่ใช่แบบว่าเรื่องแบบยิงแม่นลากหัวคมอะไรมันไม่ใช่ไงแต่มันแบบเป็นสไตล์แบบใช้สกิลอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วมันก็เพลินดิมันก็เพลินอีกแบบแล้วก็สเปรย์อะไรก็ไม่รู้เข้าหัวตายรัวๆงงเหมือนกันงงดิEG เปิดวินมาคนมากกว่าแทบทุกรอบอ่ะทุกคนลองไปย้อนดูดิตั้งแต่วินแรกอ่ะ
เปิดเกมมาได้เปิดได้ค่าก่อนคนมากกว่าเกือบทุกรอบเลยแล้วก็แพ้มันเลยสูสีขนาดนี้ดิ We'll have a 4 versus 2 retake, but there's no way to deny this plan. แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะมันแปลว่า EG ก็เป็นท็อปทีมเรื่องความแม่นเหมือนกันนะเนี่ยแผนตอนเปิดเกมดีความแม่นได้โอ้ยทามมิ่งโคตรดีแล้วคมหันพอดีไงแต่ไม่พอครับแต่ทามมิ่งดีนะเมื่อกี้เซนอะไรบอกให้มันหันกลับไปฮูก้ามันนะThat was a ton of damage done, but I like the idea on the way back through. Kiwi was like 39 health. You pop that showstopper, come around the corner, you probably don't even get a chance to see them, let alone readjust and fire. So instead just uses the blast pack to push out his teammates a little bit, get Haddocapped in a wider angle and triple peek it in a way where you just don't line up. I like to see that. Oh, I didn't see that for Jogamo. He's playing anti-flash on the way through. I know, he jumped backwards to kill Moj. I think he jumped over his head and then shot him. ไม่ย้อนครับไม่ย้อนรายการทัวร์ใหญ่จะไม่ย้อนเลยเพราะว่ามันมีคู่เยอะมากเฮ้อใช้เลยเหรอบัสแพ็ก2 ลูกอ๋อมีลูกเดียวก็เลยใช้เลยอย่างนี้จะ entry ยากThey've got control over the orb, which is exactly what you want when Jogamo is 1 away from a showstopper. That's what I thought. But actually, they're just looking straight towards the site. ป๊อปแฟตออกปาระเบิดดักสแปมมุมเทพแตก2อ้าวได้ตัวเดียวโจเกโมรอดได้ไงวะน่าไม่รอดแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีไม่เป็นไรแผนเปิดราววินนี้ถ้าเขาไม่มาบีลองก็หมดละ EG แต่น่าสนใจนะแผนเปิดราวแต่ละรอบใช้ได้เลยอะwill be able to continue this climb back once again and now actually the money's run out for EG KO บัฟอะไรอ่ะฉันว่าทุกตัวควรบัฟบัฟให้หมดเลยจะได้สนุกตัวเมนเราเก่งขึ้นใครก็ชอบถูกไหมเวลาตัวเมนเราเก่งขึ้นเราก็แบบโอ้สนุกยิ่งเล่นยิ่งสนุกก็ตัวเราเก่งขึ้นเกมเดิมแต่ว่าตัวเราเก่งขึ้นมันก็สนุกคนมันก็อยากเล่นมาก็บัฟมันให้หมดเลยทั้งนั้นนะเฮ้ยบัฟไปเลยเผื่อคนเมนเจ็ตบัฟไปเลยบัฟให้หมดทุกตัวเลยแต่แค่บัฟเจ็ตให้น้อยหน่อยแล้วบัฟตัวอื่นให้เยอะหน่อยเข้าใจไหมมันคือเทคนิคทำให้เกมสนุกขึ้นคือเจ็ตมันเก่งมากอยู่แล้วแล้วก็บัฟมันขึ้นแค่นิดเดียวตัวไหนที่แบบฟีนิกซ์คนไม่ค่อยเล่นก็บัฟมันเยอะๆตัวไหนคนเล่นเยอะก็บัฟนิดนึงแต่บัฟให้หมดครับเพราะถ้าเนิร์ฟอะคนเป็นเมนตัวนั้นมันจะเซ็งแค่นั้นเองบัฟให้หมดเรียบร้อยโดนชัดดาวเอาตีครับเจ้าเกโมแต่เจ้าเกโมก็คือเจ้าเกโมครับปืนพกก๊อตไปดิ That's the thing, you know, EG have been scary in these plans, even with pistols. You gotta give them a chance. Jogamo not able to use. เจอทีมไหนดูจากโพครับถ้าเจอทีมไหนดูจากโพได้เลย I really didn't think we'd see that committed right now. The จ่าย Orbital Strike ปล่อยไฟแล้วเหลือโมลี่2 ลูกแต่ว่าไม่น่าได้ได้เฉยเพราะไฟยังไม่หมดแล้วจ่ายโมลี่ไปโดนไลท์อัพเรียบร้อยแก้ไม่ได้ครับแก้ไม่ได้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 In a round where they had next to nothing, a MasterCard Thrifty is found. โดนโพสแผ่นว่ะฟุต Unbelievable. Even when it seems like this team have ไม่มีคนเคลียร์จากหลังเลยอ่ะคือคอมมันเป็นบีมสโตนกับไวเปอร์ไงบีมสโตนไวเปอร์เรสอ่ะมันจะโพสแผ่นโหดมากต้องตบหลังครับAnd then the shots connected by Boostio. It is understandable. ทุบไป4 ทีเมื่อกี้
คำนับอะเหมือนไหว้ฟ้าดินอะเมื่อกี้อย่าเรียกทุบโต๊ะเมื่อกี้เรียกว่าคำนับฟ้าดิน4 ทีปกติเขาทำ3แต่เมื่อกี้น่าเป็นความเชื่อใหม่4 ทีใช้ดวงละอันนี้คือต้องพึ่งดวงกันแล้วคำนับฟ้าดินไปแต่เมื่อกี้จริงๆถ้าโดนวางจุดแบบเมื่อกี้แล้วโดนโพสแพนด้วยไวเปอร์บิมอะมันต้องดันหลังว่ะปล่อยเขาเล่นโพสแพนมันแก้ไม่ได้ดิเสียดายก็แค่เอาตัวช็อตไม่ลงแค่นั้นเองเมื่อกี้เอาตัวเอช็อตไม่ลงช้าไปด้วยตอนที่จ่ายเอาติ KO แล้วเขาแบบฉันว่าช้าไปว่ะจ่ายเอาติ KO แล้วรอนานไปหน่อยเลยไม่ได้วินไม่แพ้อีโคเลยclearing out all of this space and well they have oh no that shot oh no that might just have sealed their fate because now they should go rotating drifting towards that other side เราได้ผลโอ้โหเหลือจะเชื่ออะไรวะเนี่ยเจ้ากระโมมันชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดูแล้วมันขึ้นมาถามมันบันเทิงไหมมันบันเทิงอะแต่มันแบบดูแล้วมันอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยจริงเฮ้ยมันอีหยังวะจริงๆนะเว้ยคือแบบมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะคือยอมเสียบัคแพ็ก1 ลูกด้วยนะแล้วคือไอสิ่งที่มันทำว่าตลกแล้วมันได้ไงคือที่มันแบบแล้วมันได้อ่ะแล้วมันโดนไวเปอร์แล้วมันยิงทะลุไวเปอร์พอรู้ว่าไวเปอร์อยู่ตรงนั้นอ่ะคือแบบเชี่ยอะไรวะเนี่ยนี่ดูอะไรอยู่วะเนี่ยเจ้าเกโมะว่ะเจ้าเกโมะจริงบอกเลยไอช็อตเรื่องการคีเอทการใช้สกิลอะไรพวกเนี้ยเฮ้ยได้ผู้เล่นคนนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจน่าดูคือถามว่ารู้ไหมมันทำได้ฉันว่าใครก็รู้บาสแพ็กให้บูมบอดเด้งมันทำได้แต่แบบเอามาทำในแข่งแล้วมันได้ผลคือแบบไม่ตลกจริงคือแล้วมันตัวที่ได้คือไวเปอร์ที่กลางไวเปอร์พิษอยู่แล้วใช้แค่เทคนิคนั้นอะแล้วฆ่าไวเปอร์ได้อะแล้วไวเปอร์พิษก็หายไปเลยอะแม่งโคตรอิมแพคมันได้ไฮไลท์เลยเนี่ยได้ไฮไลท์เลยอะคือเมื่อกี้จะพีคมากถ้าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นถูกไหมแต่มีไวเปอร์อยู่ตรงนั้นโอ้โหแล้วมันได้เหลือจะเชื่อจริงๆขนาดนักพากย์ยังหาแบบมันเกิดขึ้นได้อะในแข่งอะโอ้โหเฮ้ยน่าสนใจมากครับแต่วันนี้ความน่าสนใจของเราได้จบลงไปเพียงเท่านี้ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันไปฝากทุกคนดูโฆษณาแล้วก็ปั๊มยอดวิวคลิปให้หน่อยละกันไหนคนละไม้คนละมือทุกคนคนละคลิปแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องอัปเดตว่าจะมาคู่ไหนเท่าที่รู้นะเดี๋ยวจะอัปเดตในชุมชน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับเรสโซน1ยังให้จริงอยู่จริงเปเปอร์เล็กจริงยังให้จริงอยู่เรสโซน1แต่เรื่องครีเอทีฟอะคือดูจอเกมโมแล้วสนุกดีชอบรู้สึกว่ามันครีเอทอะดูแล้วมันแบบสนุกอะแล้วก็ได้ผลอีกคนหนึ่งคือ Lightning Fast นะ Lightning Fast ก็ชอบทำอะไรแบบนี้แต่ว่ามันเฟลเยอะมันเฟลบ่อยไปหน่อยแต่เจ้าเกมโมอะมันทำสำเร็จบ่อยแค่นั้นเองแต่ครีเอททั้งคู่ครับอ่ะไปทุกคนขออนุญาตไปพักผ่อนแล้วแยกย้ายเจอกันคืนนี้ตี 2ครับขอบคุณทุกคนมากใครฝากยังไม่ได้กดไลค์กดซับฝากกดไลค์กดซับด้วยนะครับขอบคุณมากเจอกันตี 2